srid akit tṣebḥit, anda i d-uɣaleɣ akka zdat-wen bac ad wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin di tṣebḥit-akini, anda ad d-nawi isallen u diɣenni ad d-nawi kra n ttṣawer, ad d-nawi kra imahat les vidéos, u ad d-nawi les commentaires, akk diɣenni kunwi ad d-tinim ṛṛay-nwen deg wacu akk i d-iḍerrun akkagi di tmurt, di tmura n ddunit, anda ma tellam, kul yiwen ad d-yawi awal ɣef wayakini. Ihi ad tt-nebdu s leɛqel, s leɛqel kan, aql-aɣ confinés, neḥjeb, ur netteffeɣ ara, neḥjeb, xaṭer aṭṭan yuɛren iwumi qqaren coronavirus yettqelliq, yettaṭṭaf imdanen, yesseɛyay-iten, yella wid yettawi tarwiḥin-nsen, ad t-yebɛed Rebbi fell-aneɣ, u ad t-yebɛed Rebbi fell-awen. Wid yuḍnen ad ten-icfu Rebbi, ad ten-yesseḥlu Rebbi. Wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. U ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, anda ma llan, anwa yebɣu yili. Ihi akkagi, ass-akini d taṣebḥit n wass n 3 yebrir 2020. Aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu, srid akka d-tettwalim dakini, srid i temdint n Tizi Uzzu, anda tettwalim d ageffur, d ageffur, ula d taddart n Rǧawna ad tt-id-twalim, attan seddaw n wagu, ur d-tettbin ara. Taddart n Rǧawna attan iwsawen-in akk-ya. Niqal yella wagu iwessar-agi, yettali ciṭuḥ ciṭuḥ. Voilà, tagi aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ur yeqwa ara lɣaci berra. La circulation automobile ḥseb teḥbes. Ttɛeddayen akka ciṭuḥ n yemdanen di centre-ville, ad d-tafeḍ akka imdanen ttɛeddayen, deg iberdan nniḍen qlil ad d-tafeḍ yiwen akka ileḥḥu. Donc ttemlilen-d akkit ɣer tlemmast n temdint, akka d-tettwalim dagi. Donc d acu ara d-nini, iḍelli yeffeɣ-d ugmuḍ yetqelliqen, agmuḍ neɣ s-nini le bilan baṭan-akini coronavirus, d yiwen ugmuḍ neɣ yiwen le bilan yetqelliqen acuɣef, xaṭer yennerna, yennerna i tikkelt nniḍen, yessaweḍ tura ar 986 n yemdanen yeṭṭef waṭṭan-akini, coronavirus. Yennerna gar di 24 dqayeq s 139 yemdanen yeṭṭef waṭṭan-akini. U yessaweḍ wid yewwḍen leɛfu Rebbi, yuli armi d 83 n yemdanen. Ɛla ḥsab ssrabes ministère de la Santé, yennerna kan s 14, 14 yewwḍen leɛfu Rebbi. Xas akken umbeɛd yessefhem-d belli anerni-agi yennerna yewweḍ ar azal n 25, yenna-k 25-agi i yennerna gar d iḍelli d yiḍelli, yenna-k wakini di 28 meɣres armi d ass amezwaru n yebrir, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. Mi lḥaqiqa atta dakini, wwḍen leɛfu Rebbi 83 n yemdanen deg mi yebda unadi ɣef waṭṭan-akini i yewwin aṭas n lerwaḥ i tmura nniḍen n ddunit. D acu kan, lḥemdullah, llan wid iḥellun, xas akkenni stable daki ɣur-neɣ, ur yennerna ara, 61 n yemdanen kan i yeḥlan deg mi yebda waṭṭan-akini, deg mi yebda udawi-ines. Anda nniḍen, bien sûr, yetqelliq, yetqelliq s waṭas. Daki Tizi Uzzu, iḍelli yennerna lbilan akini s rebɛa yemdanen, s rebɛa yemdanen, akken ma llan tama n Yiflisen. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini. Mazal-aɣ pendant isrid-agi ara d-nexdem ṣṣbeḥ. Ad d-nawi ayen nniḍen, ad d-nawi ɣef ayen d akk d-iḍerrun sya u sya, ladɣa le confinement iḍerrun di tudrin, les barrages-nni xeddmen à l'entrée des villages, yella wanda ayakini yewwi-d kra iɣeblan, llan wid umi yeɛǧib ara lḥal, il faut s'attendre. Il faut s'attendre belli ur yeɛǧib ara, u diɣen le confinement, d ṣṣeḥ, ama d lebɣi, kul yiwen ad yeṭṭef axxam-is di taddart, d ṣṣeḥ, ama d lebɣi, imdanen ur ttezzin ara deg iberdan, akka am nekni di temdint, kcem s axxam-ik, u xlaṣ, di 7 alamma d 7 n ṣṣbeḥ. Hada ma kan, kul yiwen ad yuqem. Di tudrin, d ṣṣeḥ, tudrin, llant tudrin anda ur tt-yegzim ara ubrid, ur yelli ara ubrid bac ad ɛeddin ar tudrin nniḍen, ɣer imekwan nniḍen, ɣer les communes, ar winnat, dinna yeshel yiwen ad yexdem tawwurt, ad s-yini ur tesɛeddayem ara, ur tettkunṭrileḍ ara. Mais tudrin anda iɛedda ubrid, amek ara texdem le confinement? Yiwen yebɣa ad iɛeddi, yiwen yebɣa ad yaweḍ ɣer umkan nniḍen, ad iɛeddi ar tɣiwant nniḍen, ad iɛeddi ar lwilaya nniḍen, d acu abrid-nni yetraverse le village. Ad tḥebbseḍ imdanen, s-tiniḍ nekni confinés, nekni akka, neɣ ad tkunṭruliḍ, ur yesɛi ara udem n lḥeqq wayakini, nekkini d uqerruy-iw akken ttwaliɣ. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-commentim, nekki nniɣ-d ṛṛay-iw. Tudrin anda yeɣleq taddart, s-nini akka am tura dihin ad Rǧawna, ar d asawen, bac ad taliḍ Rǧawna n Lbur, neɣ Lbur surtout, teɣleq, tzemreḍ ad tesɣelqeḍ d taddart-nneɣ, d nekkni, d atmaten, wway gar-aneɣ, ur tkeččmeḍ ara, y a pas de problème, mais amkan anda ilaq ad tɛeddiḍ, mačči ṣṣbeḥ tameddit, ma yella tesɛiḍ ccɣel, tlata iberdan ad tṣubbeḍ, ad tuxmeḍ, ad k-ttkunṭrulin i ukessar-akini la Haute Ville, anda d taddart diɣenni, ula d la Haute Ville d taddart. Donc, akkagi, neɣ tudrin nniḍen anda yetraversi ubrid, c'est problématique. Donc, nwala yiwet la vidéo anda d-posen le problème akini di tama n Semɛun, di lwilaya n Bgayet, llan wid iɣaḍ lḥal, umbeɛd iɛeggalen n comité de village n taddart akini n Semɛun, tessefhem-d amek ilaq, amek i ttwalin dinna, alors que Semɛun traversin-tt iberdan bac imdanen ad ɛeddin ɣer wanda nniḍen. Ula wid yebɣan ad ḥewsen, ad alin ar wedrar, ad ḥewsen, c'est leur droit. D acu, i taddart n Semɛun, ur ilaq ara ad bedden dinna, ur ilaq ara ad uqmen, ad ten-qellqen, ad iɛeddi, ad iwet ad iɛeddi, faut surveiller, mais voilà. Imekwan, ad k-ikcem yiwen ar yiger, c'est normal, ad as-tiniḍ ala, wi tkeččmeḍ ar yiger-iw, mais ad iruḥ ad yali ar wedrar, ad yuqem, ça le regarde. Sliɣ-as yiwen yenna-yas: "Ṣṣḥab Buzgan, qqimet kan kunwi dinna, ur tettruḥut ara ar dagi, ma yiwen yesɛa ccɣel, ur s-tettalseḍ ara." Ma kul yiwen ad ixdem, amek i s-qqaren, lḥudud i wiyiḍ, anda ara teffeɣ mbeɛd? Ma yella yiwen, taddart confinée, ad d-iffeɣ yiwen, ad d-iruḥ nekkini ar ar zdat n uxxam-iw di la Nouvelle, dakini di la ville Tizi Wezzu. Ula d nekkini, as-iniɣ, qqim kan deg uxxam-ik, ur d-ttruḥ ara. Donc, mulac yecba-d Rebbi, mu meyyzen ara ad as-xedmen des règles générales akk i tudrin d les quartiers, ad nruḥ ar l'anarchie. Ad nruḥ ar l'anarchie akkagi. Ad nruḥ ar les tensions. Les tensions zemrent ad d-awin lfitna. Ya Laṭif, ad tt-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, fell-awen. Ilaq ad t-id-nini i tura, uqbel ad taẓ temsalt ar zdat, ilaq ad nnejmaɛen imdanen, tudrin merra, ad xedmen les mêmes règles. Les mêmes règles, u diɣen ad sfehmen les règles, tudrin ur sɛan ara yiwen ad iɛeddi i taddart, taddart-nni tezga-d di tqerruyt, tinna tesɛa les règles-ines, tin yeṭṭraversi ubrid ad tesɛu les règles-ines. Voilà, c'est clair et net. Ilaq ad tent-xedmen, ad ttafqen akkit yimdanen, ad qqimen, ad qqimen, ad hedren ɣef temsalt-akini, mačči ruḥ-d kan ar zdat tewwurt taddart, ad teskunṭruliḍ imdanen, anda ara truḥeḍ, d acu, llan wid ara iɣaḍ lḥal, c'est normal, kina ayen ay tkunṭruliḍ akka nekkini, ur helkeɣ, ur uqimeɣ, sɛiɣ ccɣel, ad ɛeddiɣ, u xlaṣ, c'est tout. Mulac ayakini yezmer ad d-yawi ayen n diri i tmurt n Leqbayel. Ilaq, mu yella ur hdiren ara fell-as, mačči wi ɛeddan kan, ad iruḥ ad ikunṭruli, yernu diɣenni ma ad d-afeɣ deg ubrid tarbaɛt tettkunṭruli s yisem n taddart, ur teẓriḍ d acu-ten. C'est un problème. Llan wid yettdiplasin en famille. Ur ibeqqa ara ad t-id-tḥebseḍ deg ubaraj kan akka, deg winna. Déjà nekkni les barrages akini n ddewla officielle, tiswiɛin yettɣiḍ-aɣ lḥal, imi ara nwali, pour des raisons de sécurité nxeddmen, bien sûr. Tiswiɛin yettɣiḍ lḥal, les encombrements, tura nessaweḍ nesnulfa-d ula d nekkni di tudrin, ilaq ara, nekk, à mon avis, bɣiɣ ad t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi, bac ad yili c'est un moyen de discussion, ma tebɣam ad nehder fell-as, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini di Tizi Wezzu, srid di Tizi Wezzu, akka d-tettwalim tamdint n Tizi Wezzu. Voilà. Tanemmirt-nwen. Uzzu, akka d-tettwalim dakini, tessaweḍ acḥal i yellan akkit, donc deg Iflisen, donc le total akkit daki lwilaya n Tizi Uzzu, ɛla ḥsab la page-agi n Ɛeṭṭuc, normalement walaɣ-tt anda nniḍen diɣenni, tessaweḍ 39 n yimdanen i yettuci waṭṭan-akini. Deg Iflisen kan weḥd-s tesɛa 11 les cas, umbeɛd sin ar ɣur-s d Ɛin Zawiya rebɛa, neɣ Tizi Uzzu xemsa les cas, umbeɛd Ɛin Zawiya rebɛa, At Yenni sin, Aɣrib sin. Ma d anda nniḍen, sɛan akkit yiwen un cas, un cas, akka am Mɛatqa, Suq Letnin, Ɛeṭṭuc, At Ziki, Mectras, Buɣni, Micli, neɣ Ɛin Lḥemmam, Timizar, Mirabu, Buzgan, Irǧen, Ifiɣa, Aẓeffun, At Yeḥya Musa, Tadmayt, Tadmayt, voilà, le total akkit 39 yimdanen i yeṭṭef waṭṭan-akini. Donc presque yekcem akkit ɣer tamiwin yemxalafen n lwilaya n Tizi Uzzu, imi acḥal yellan dihina, donc yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 21. Qrib 21 n tɣiwanin i ɣur yekcem waṭṭan-akini, u yewwet mliḥ di tama n Yiflisen. Iflisen, akken teẓram, d taɣiwant i d-yezgan rrif lebḥer, rrif tɣiwant n Tigzirt, neɣ rrif la ville n Tigzirt, donc littoral n lwilaya n Tizi Uzzu. Donc d wakini i d le bilan, il est, yeɛni, il est crédible, xaṭer neẓra déjà anda nniḍen, nwala-t anda nniḍen. Voilà. Nettkemmil, ma tebɣam akka d-twalim, aql-aɣ tamdint n Tizi Uzzu, bɣiɣ ad qqimeɣ yid-wen i ṣṣbeḥit-agi ad d-awiɣ isallen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, bien sûr, aql-aɣ daki. Tura ad d-ɣreɣ message i ssineɣ, Massa Rosa Ḥabaci. Tewwi-d ɣef wayen twala di sbiṭar, ur d-tenni ara anwa sbiṭar. Lḥala n tlawin, c'est pour ça ad tkemmel uqbel ad ken-yeṭṭef lehlak. Yettwali ur tteffɣet ara, axaṭer ma tettwalim anwa d-tessawḍem twaculin, ɣer imuḍan-nsent, amek d acu sent-iḍerrun, wa ireggel ɣef wa, ṭṭebbat, mkul yiwen, yeɛni, tettwaṭṭaf, tenna-d témoignage-ines, ara sbiṭar, la souffrance des familles dans les années 60, tettwalim dagi, sɛan les Yella leɛtab aṭas, yella leɛtab aṭas. Ayagi, dɣa tagnit nreḥḥem ɣef gma-s, Massa Rosa Ḥabaci, yewweḍ leɛfu gma-s, voilà. Ma d Arezqi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu merra. Yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Yedda deg ubrid ur nxellu. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi di lǧennet, ṣṣber merra. Donc, ttḥadarut, témoignage-nni, ass-a. Yella sselɛa diɣenni bac ad txellṣeḍ, ma tɛewjeḍ akkit. Hata lḥerṣ ar wanda yessaweḍ. les pharmacies ar berra. Tout ça parce que la manière amek i ttaqaddin l'exercice d'activité, ur tfekker ara i wass-agi. Maɛlic, ass ad yexdem ayen, ass-agi ssufɣen ar berra. Les supérettes, les supérettes, c'est la même chose. Muhim, leɛyub-nneɣ yili-t-id akk. Mačči Confiné-ten wakac, ur teffɣeḍ, ur tsuqameḍ, hata tura yexdem confinement. D Rebbi i ɣ-t-id-ifkan, confinement total. Eh ben, le monde entier. Alors, ad teẓrem d acu i d ayen. Wakka ulac tamurt, ulac win ay yeffɣen. I Fransa ur tezmireḍ ad teffɣeḍ, ur tezmireḍ ad teffɣeḍ. I Spanyol, la même chose. I Ṭṭalyan, wa Ṭṭalyan. Nekkni dagi, ur tesɛiḍ win ad iruḥen. Mačči confinement. Ur d confinement yetteddu yal tudrin. Ulac, neqqel akk am Ɣezza. Neqqel akk am Gaza. Parce que nettwali lbaṭel akk, ur qebbleɣ ara, nniɣ-t-id acḥal d abrid, atan ad ttɛawadeɣ, nniɣ-t-id dagi. Donc, hata win tessaweḍ ddunit-agi tura. Voilà. Nessaweḍ ɣur-wen, ma tebɣim ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim, ulac, ad d-iniɣ d acu yellan ɣef wul-iw. Ḥmed Rebbi, yenna-yaɣ-id dinna. Ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ ṣṣut akkani, akkagi a Fuad. A Fuad, ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ ma yetteffeɣ ṣṣut akkagi neɣ xaṭi, parce que waqila ṣṣut ur yetteffeɣ ara mliḥ. Balak ilaq ad ssensuyeɣ, ilaq ad ssenseɣ le son. Ami tura walaɣ le message-inek, a Fuad. Donc, ini-yi-d kan ma tselleḍ i ṣṣut akkagi s Viber neɣ i Top Chat, ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ par message ma yella yetteffeɣ ṣṣut. Ah, yenna-d Fahim Berwli, Fahim yenna-d ur yetteffeɣ ara. Est-ce que tura yetteffeɣ ṣṣut akkagi? Inwet-iyi-d ma yetteffeɣ ṣṣut akkagi. Voilà, normalement, j'ai essayé de régler. Ma yella wi izemren ad aɣ-d-yini ma yella yetteffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi. Voilà, normalement. Ur ẓriɣ ara ma yella, wah. Ad nwali. Ur ẓriɣ ara. Oui, j'ai ṣubbeɣ le niveau iḍelli, c'est vrai. Le microphone. Akka, normalement, akkagi tura tsellem-d. Normalement, tsellem-d ṣṣut akkagi tura, normalement, ad tsellem-as-id. Confirmiwt-iyi-d kan ma yella le son yettɛeddayen neɣ xaṭi. Donc, ur d-teslam ara i wayen i d-nniɣ akkit. Maɛlic, ad nwali, ad nɛiwed dakini ɣef ayen d akk d-iḍerrun sya u sya, ladɣa le confinement iḍerrun di tudrin. Donc, voilà. Ma tebɣam ad nɛiwed s wadda d acu i d-nniɣ, neɣ di leṣlaḥ. Voilà. Donc, normalement, le son, il est très bien. Tanemmirt-ik, Zuhir, Zuhir i ɣ-d-yerran, Ben Yeḥya, i ɣ-d-yerran, yessefhem-aɣ-id belli le son, il passe très bien. Donc, ad ɛiwdeɣ kan, ma yella ur d-teslam ara uqbel, neɣ kac ḥaǧa, nebɣa, newwi-d awal ɣef le confinement i les villages, anda yewwi-d yid-s kra n les soucis, llan kra imekwan ur yeɛǧib ara lḥal akk i yimdanen, ad d-yaf à l'entrée n taddart, ad t-yettkontruli yiwen ṣṣbeḥ tameddit, ilaq ad k-kontroliɣ, ilaq ad k-uqmeɣ, est-ce que ayakini ilaq neɣ xaṭi? Donc, llan wid umi ur yeɛǧib ara lḥal. Teffeɣ-d yiwet la vidéo di tama n Semɛun, anda i d-sfehmen acu ɣef i xedmen akkenni, sachant que dihin di Semɛun, abrid iɛedda-yasen i tlemmast n taddart, amek ara xedmen confinement, imdanen ttɛeddayen, llan wid d-ittruḥun i Buzgan, ar winat-nneɣ ttɛeddayen ad uɣalen ar dinna, llan wid dinna di tudrin, llan wid yebɣan ad ḥewsen, ad alin ar wedrar, ad uqmen, ad ḥewsen, donc, ayakini akkit yegra-d, yewwi-d kra iɣeblan, ɣef ayakini, imahat tamsalt-akini tqelleq dinna, lǧiha-nni. Wayakini mačči ḥaca dinna, wikini ssufɣen-d yiwet la vidéo, nniɣ-as mbeɛd, ma si j'arrive ad tt-id-afeɣ, ad tt-id-naf, ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, ad teslem d acu i d-nnan di Semɛun, il y a une vidéo, sfehmen-d, mais ça peut être, yezmer lḥal ad tuɣal, ma yella ur ttafqen ara tudrin ad xedmen, ad codifien amek ara xedmen confinement, akken mačči kul yiwen ad ixeddem kan akken s-yeɛǧeb, ad d-yawi tayennat ar tewwurt n taddart, ad yettkunṭruli deg yemdanen, est-ce que isemmeḥ-as lqanun, est-ce que akka, est-ce que akka, aṭas n leḥwayeǧ i yettabaɛ winna takini. C'est vrai, ttḥadareḍ iman-ik, mais ḥader ɣef yiman-ik, ulac, nekkni daki tamdint ur nexdim ara i l'entrée le quartier, ilaq ara ad d-iɛeddi yiwen. Donc, ad wen-id-sɛeddiɣ d acu, la vidéo-yakini di Semɛun, anda i d-wwin ɣef wayakini, ɣef l'entrée n taddart, sfehmen-d, ad ten-id-nwali, ad nẓer amek i ttwalin timsal. Donc, ad d-nesɛeddi, voilà. Surfet-iyi, ad d-qeɛdeɣ kan akka. Voilà. Ad s-id-nsel i uɛeggal-agi, sin iɛeggalen n taddart n Semɛun i d-yesfehmen tamsalt-agi, mais le cas, yeɛni, mačči ḥaca dakini. Aṭas imekwan nniḍen, ilaq ad sfehmen, ilaq diɣenni amek ara d-yeḍru waya, ma ttafqent tudrin ɣef kac ḥaǧa, ɣef un code, parce que llant tudrin yetraversi-tt ubrid, llant tudrin d taddart-ik kan, ulac yezmer ad d-ikcem déjà. À l'origine confiné, c'est-à-dire ḥaca taddart kan yezmer ad d-ikcem ar dinna. Donc, ulac, llant tudrin iɛedda ubrid di tlemmast-nsent, amek ara txedmeḍ bac ad tḥebseḍ imdanen, ad tettkontroliḍ, nesla yeḍra-d, ḍran-d akka iɣeblan, llan wid même ruḥen ad ɣelqen tiɣiwanin akk-ya. Tiɣiwanin ruḥen ad xedmen ayennat zeɛma sanitaire, et cetera. Nekk personnellement, mu ttafqen ara akk yimdanen sur une, ayennat amek ara t-xedmen, ad ttafqen déjà gar yimdanen, gar tudrin, akk gar tudrin, akked les autorités diɣen. Ilaq ad ẓren amek ara xedmen tamsalt-akini, mulac netteddu vers l'anarchie, nekkini, à mon point de vue. Donc, ad nsel d acu i d-nnan tama n Semɛun, mi d-xedmen la vidéo-yakini, nenna-yas d lɛali, ad s-id-teslem. Voilà. Donc, atah akkagi. Donc, ay. Azul fell-awen, ay atma, msebxir fell-awen, ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ kan akka tiɣri i yal amdan i d-yettasen, abrid yettawin ar Semɛun, Akfadu. Aṭas i iheddren belli taddart n Semɛun teɣleq abrid. Nekni mačči d aɣelq i t-neɣleq, neɣ d adrar i nekkes i yimdanen. Adrar ur t-nekkis ara, ur t-nettekkes ara, mačči d azref fell-aneɣ. Aṭas i yeqqaren belli adrar n Semɛun bɣan ad t-rren-nsen. Mačči d taswiɛt deg ara nekcem deg tlufa am tigi, ay atmaten, taswiɛt teqseḥ. Leǧnas ttxemmimen ma ad idiren, ma ad ɛicen, nekni ad necɣel s tiki. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i wiki heddren akka timsal-agi, nekni mačči d aya i nexdem. Nekni nebɣa ad nḥareb f leɛmur-nneɣ, nebɣa ad nḥareb f leɛmur-nneɣ, d akken ilaq ad teḥṣum ayen i ɣ-d-ikeččmen kul ass, mebla ssebba, deg nṣaf taddart, keččmen ttḥewwisen, nekni akken teḥṣam akkit, d taswiɛt n confinement, mačči d taswiɛt uḥewwes. Awufan ad ɣ-tqadrem, ad tqadrem le confinement-agi, ma d win yesɛan ccɣel, ad iruḥ ar Tizi Wezzu, Allahumma barik. Ma d win yesɛan ccɣel, ad iruḥ ad d-yagum, Allahumma barik. Ma yella d ttḥwas, nenṭer ay atmaten, wellah ma nettqadar l'eau de javel. L'eau de javel, ma nettqadar iman-nneɣ, tenṭer taddart-nneɣ. Mačči d yiwen, mačči d sin i yettɛeddayen, c'est pour ça i tt-tegzem-itt taddart n Semɛun di ṛṛay, belli ma d win yesteḥqen abrid-agi d ṣṣeḥ, ad iɛeddi, ad iɛeddi, c'est normal. Ma yella i uḥewwes, nenna-d ala, d taddart i d-yennan ala, ad ɣ-tsemḥem aṭas, aṭas, ay atmaten, ar lɛerc n At Wawri s umata, i watmaten-nneɣ i d-ikeččmen deg Buzgan daɛni, ad sen-nini awufan ad teqqimem dinna ɣur-wen, ad nqadret le confinement-akini. Wa ɛṭikum ṣaḥa, bɣiɣ ad wen-d-sɛeddiɣ Ǧiru Cafeɛ daɛni, i yettekkin deg l'association Timsellekt, ad d-yini kra imeslayen. C'est bon ? Tamenzut, azul fell-awen, mselxir fell-awen, ay aytma, ay yessetma, kra ɣ-d-yettwalin akka. Nekkni dagi deg le village de Semɛun, lɛerc At Weɣlis, la daïra du Chemini. Aql-aɣ nxeddem la sensibilisation f lǧal n la maladie i d-yeffɣen akka. Ay aytma, ilaq ad nqader le confinement-agi i yellan tura, ilaq ad t-nqader. Tis snat, aql-aɣ ur nettqaḍeɛ ara deg l'eau de javel, deg les produits désinfectants. Nessawaḍ le message pour les citoyens, d acu i ilaq ad xedmen ama deg yixxamen-nsen, ama di les véhicules-nsen, ama deg iberdan. Nṭaleb deg-wen ad tesneqsem cwiya la circulation, win ur nesɛi ara ccɣel, ad yejmeɛ tawacult-is deg uxxam, i wakken ad nɛeddi deg waṭṭan-agi. Mais widan i s-iqqaren ɣelqen abrid n At Semɛun, neɣ d Ijɛar, neɣ quelque chose comme ça, nekkni neqqar toujours aql-aɣ d aytmaten, aql-aɣ adrar-agi nneɣ akkit, d aytmaten akkit, mais mačči d taswiɛt deg ara neǧǧ medden ad ḥewsen. Ttalin-aɣ-d d iskraniyen, ttalin-aɣ-d ur sɛan ara ccɣel. Ttḥewwisen, ay aytma, aḍan yuɛer, nettḥadar fell-aɣ, nettḥadar f aytmaten-nneɣ, nettḥadar akkit f les Algériens. Win ur nesɛi ara ccɣel, neqqar-it-id, nettɛawad-it-id, ur d-nenni ara ɛiwnem-aɣ deg iṣurdiyen neɣ deg wayen nniḍen, ɛiwnem-aɣ, qqimet deg yixxamen-nwen, ɛiwnem-aɣ, ur ttḥawalet ara la circulation, une période, ad neqqel akken i nella, ncallah. Tanemmirt fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Cafaɛ, i tikkelt nniḍen, tiɣri, ncallah, ad taweḍ i yal yiwen d amezdaɣ i yellan deg At Weɣlis. Nekkni ur nelli ara d widak iqeflen iberdan, juste ad nqader, ad myeqadret merra, a Leqbayel, a Leqbayel, deg leɛnaya-twen, qqimet deg yexxamen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà, teslam a Sid, parce que deg At Weɣlis, mebla ccek, imi d-wwin la vidéo-yakini, mi yella lehdur ɣef wayakini, c'est pour ça, amer ttafqen akkit At Weɣlis ɣef temsalt-akini, ur d-yettili ara lehdur. D ayfi, ma yella kul yiwen ad ixdem akkagi, ad yedisidi weḥd-s kan, umbeɛd, bien sûr, ad ilin wid ara iɣiḍ lḥal, et c'est logique, parce que kul yiwen, wa yegzem-itt da, wa yegzem-itt da, wa yegzem-itt da, ar wanda. Surtout aṭas n tudrin tura iɛedda-ten ubrid. Tura mačči d tudrin-nni n zik, anda ttḥettutin akkit s lebni deg yiwet tqernit, umbeɛd abrid berra n taddart yettɛeddayen. Tura xaṭi, tura imdanen ṣubben-d akkit ɣer ubrid, isemma-yas yiwen un professeur de l'université, isemma-yas le couloir alimentaire, parce que bnan akkit ar ubrid bac ad sɛun lmaḥellat, ad znuzuyen sselɛa, akkenni, akken s-yenna akkenni, seddaw d taḥanut, sufella d axxam. Donc, ɣef wayakini, d wagi d lmuckil tura, tudrin fetḥent, mačči am zik. Zik tzemreḍ ad s-txedmeḍ taddart, tkonfini deg yiwen umkan. Mazal llant tudrin, aṭas llant tudrin tura, d taddart kan, ur sɛan ara abrid ansa nniḍen i gezmen. Mi yella wanda tura gezmen, ttɛeddayen iberdan i tlemmast n tudrin, tzemreḍ ad testraversiḍ, ad truḥeḍ, ad tewteḍ, ad tɛeddiḍ normal. Donc, ɣef wayakini, amer d lebɣi, ad ttafqen akk tudrin, ad nnejmaɛent, ad msefhament, les règles amek ara lḥunt. Mačči yiwen kan ad d-idisidi, mbeɛd ad t-id-tafeḍ, mbeɛd ça peut, llan wid azekka ad tt-développer, les plaintes, ar winnat, ad ak-inin kif flan yegzem-iyi-d abrid, iḍeyyeɛ-iyi ccɣel-iw, yexdem-iyi-d akken, ur teẓriḍ amek. Xas akka, wikini n Semɛun, sfehmen-d, nnan-ak win yuqmen, win yesɛan ccɣel, bien sûr ad iɛeddi, ma d wayeḍ, ma iḥewwes, ma, mais amek, le problème, à quel titre, ma ur ttafqent ara tudrin akk, d kečč kan i d-décidin. C'est un problème. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, voilà, ad d-uɣaleɣ ɣef le confinement mbeɛd, ad nuɣal mbeɛd ɣef le confinement, ad d-nehḍer fell-as. Aql-aɣ donc srid seg Tizi Uzzu, yettwalim akkagi, yella ugeffur ass-akini, ṣṣbeḥ-agi yella ugeffur, tura atan wagu yettali cwiya. Voilà. Arjud ad nsel anwa wakini. Allô? Ah, iruḥ. Ɛiwed-d tkupiḍ, ur ẓriɣ ara aniwa, ma d Maǧid neɣ aniwa d-issawlen. Voilà. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, ma tebɣiḍ. Bɣiɣ ad k-id-sɛeddiɣ s ttawil akini ajdid. A Maǧid, siwel-d s vidéo. Allô? Allô, azul a Dda Muḥend. Azul a Maǧid, tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ vidéo neɣ xaṭi? Bɣiɣ ad seyyeɣ système akini. D'accord. Ok, d'accord. Rǧu. Bɣiɣ ad seyyeɣ système akini. Parce que nɛawed cwiya, inat. Voilà. Voilà. C'est mieux. Voilà, c'est mieux akkagi. Rajid kan, rajid kan. Rajid kan, waqil ara kam zik i axir. Eh, j'ai un problème. Akkagi, rajid kan, rajid kan. Normalement, ad t-id-nessali. Non, yiwet ad d-yali. Ayen akka. C'est pas, un instant, hein, un instant, a Maǧid. D'accord, y a pas de problème. دقيقة, parce que ẓriɣ ara anda. Capture, capture, ay, ad t-id-nkapti. Capture de scène, ilaq nettɛellim akked cwiya, winna, a Maǧid. Donc, maɛlic, a Dda Muḥend, maɛlic. Capture d'écran, de fenêtre, waqila. De fenêtre, oui, de fenêtre. Umbeɛd, Viber. Voilà. Voilà, tura akkagi, tura akkagi, c'est bon. Normalement, c'est bon. Alors. Oui, Dda Muḥend. Ẓriɣ akka amek ara d-yeffeɣ akkagi. Non, il y a un problème. Ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-d bien neɣ xaṭi. Attends, attends. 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 Ẓriɣ amek ara t-kadriɣ winna akini, de telle façon. Ah, ah. Ah, bah, bah, bah. Ah, Rachid. Non, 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 je n'arrive pas, hein. Je n'arrive pas. Ẓriɣ, a Maǧid. Ɛawed kan ya axir, le Viber axir, ad k-id-ṭṭfeɣ s winna. Ad k-id-ṭṭfeɣ s lǧiha nniḍen. Ɛiwed, tu peux rappeler? Nɛawed s la vidéo neɣ mačči s la vidéo? Vidéo, ɛiwed-d vidéo, ɛiwed-d vidéo. Sya kan ad ṭṭfeɣ amek, finalement, je n'arrive pas, je n'arrive pas ad t-id-uqmeɣ, ɛiwed-d ya axir. Dqiqa, ɛiwed-d, voilà. Voilà, donc, voilà. Voilà. Ay, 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 ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ, ya. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, ɛiwed-d. Ok. Désolé. Désolé. Maɛlic, on apprend. Voilà, mačči akka am zik i axir. Akka am zik i axir. Rajid kan tura ad tt-id-ssaliɣ dakini, anda tt-xedmeɣ akkenni. Voilà. Attends. Xaṭer ɛawdeɣ akk système. Donc, ɛawdeɣ système, donc, c'est un problème. Ah, ça tura teffeɣ-d très bien. Un instant. Voilà. Voilà. Ala s-nexdem akkagi. Azul a Maǧid, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥend, ɛeslama, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ nhedder ɣef temsal icudden ɣer waṭṭan-agi coronavirus. Amek lḥala? Amek dinna, amek i tettwaliḍ akkit, nejbed-d cwiya le thème, le confinement, le confinement i tudrin, llant tudrin iɛedda-tent ubrid, donc ça pose problème. Tura ad ruḥeɣ ɣer taddart n wabɛaḍ. Iban ar taddart-is ad d-yini, non, nekkni iberraniyen ur ten-nessin ara, neɣ Même si à la rigueur, yezmer lḥal yiwen yesɛa abɛaḍ yettili-as i taddart-nni, d weltma-s, d xali-s, neɣ d ayennat, amek as-tḥebseḍ abrid, as-tiniḍ ur tettɛeddayeḍ ara. Llant tudrin yeṭṭraversi-tent ubrid déjà. Ya tudrin fetḥent, ur tesɛi ara, bon, d taddart, tban d taddart, mais teqqel am la ville. Donc, yeṭṭraversi-tt ubrid, amek as-tiniḍ i yiwen ur tettɛeddayeḍ ara? D acu i tettwaliḍ akk i temsal-akini? Donc, teḥkuḍ-aɣ-id dinna ɣur-wen, amek diɣenni, amek ar wanda tessaweḍ taluft. Asawaḍ ɣur-k. D'accord, a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dagi, lḥala, c'est tout le monde qui respecte le confinement-agi, parce que c'est très sérieux, donc mačči lḥaǧa n tmesxir neɣ acu, neɣ lḥaǧa n lɛeb, et tout ça, donc l'état attan, elle est sévère. Donc, ma yeṭṭfen yiwen, c'est-à-dire, kan akka, donc 135 euros. Ma ṭṭfen-t deux fois pendant 15 jours, ad truḥ ama 200 euros, ça reste même 6 ans de prison ferme. Donc, dagi, c'est logique. Dagi Fransa, lxawa ttxemmimen, amek i d-yenna Ɛli Uzwaw, xedmen deux feuilles de route. Donc, yiwet tagi nettɛici, tayeḍ amek après, amek ad teḍru fin de confinement-agi. Donc, c'est vrai que lɣaci llan wid stressés, tout ça, mais tuɣal-asen d tanumi, donc akken qqaren, akka ay axir, wama teffɣeḍ ar berra. Parce que c'est très sérieux, donc mačči d ayen ifuḥen i d-nenna, donc d ayen ilhan i ukenni. Donc, lɣaci respecté, c'est vrai que ussan-agi, c'est des vacances de Pâques. Donc, lɣaci bɣan ad ffɣen en vacances, mais iḍelli ṣṣbeḥ llan wid i d-yekkren bac ad ruḥen ad sɛeddin des week-end. Alors, déjà, le ministre de l'Intérieur, il a interdit ça, ur d-yettruḥu ara. Donc, les autoroutes ɣelqent, les autorités surveillent les coquines, imudac, yeɛni, la police ar dinna. Si jamais ad iruḥ yiwen umadaɣ neɣ acu, ça veut dire, restez chez toi, restez chez vous, qqim deg uxxam. Axaṭer ay atmaten, ẓriɣ nekk akken ttwaliɣ timsal, wallah lɛaḍim a Dda Muḥend, xlas qqaren d aqeṣṣer. Rebbi ar ugadeɣ, ar ugadeɣ après le confinement-agi, ça va durer très longtemps, ay d-yenna c'est une catastrophe. Ad nuɣal din i taddart. I taddart, c'est vrai que, akka d-tenniḍ, tura ulamek ad tṣifeḍ yiwen, ad s-tiniḍ ur ttɛeddi umkan flan, ad truḥ ar din. Ça, c'est sûr. Parce que d lekdeb. Ad tkunṭruliḍ yiwen, aniwer tleḥḥuḍ, et tout ça. Meɛna daɣen, yenna-ak winna, wa maḍer, wa d lḥeqq-is. Amek akka d-tenniḍ, llan iberdan, ça veut dire, igezmen i tuddar, donc ttruḥun ama ɣer udrar et tout ça. Donc, mi teqqim ar lɣaci, lɣaci ilaq ma yella yiwen yesɛa ccɣel, yetteffeɣ ara. Ma d agla ttuɣ kan ddura udrar, ddura, c'est pas la peine. Restez deg uxxam ay axir ɣef yiman-nnek. Donc, a Dda Muḥend, wa maḍer, wa d lḥeqq-is. Wid akk ugaden. C'est vrai que zik, normalement, ma nettmeslay tagi dagi, taddart akk deg wawal-ik, zik xeddmen s les comités de village, tteqsan bugar-asen, ça veut dire chaque la commune, chaque taddart et tout ça, chaque la région, heddren, ttemsefhamen, amek ara xedmen, ad sɛun des conditions et tout ça, et puis après, xas ɣelqen akk tuddar, donc il y a des lois à respecter. C'est vrai que mačči ad tekkreḍ kan akka, ad d-iznim xemsa di taddart, yallah, ad d-taseḍ tijirit, ḥbes abrid, non, c'est pas une solution. Attends. Donc, je suis pas contre. Bugad-agi, nniɣ-ak-d, nniɣ-ak-d, c'est-à-dire, wa maḍer, wa d lḥeqq-is. Donc, ulamek icbi-d Rebbi aseggas-agi, ulamek ad tublijiḍ yiwen, ad s-tiniḍ xdem akka bessif d lekdeb. Mais teqqim-d la personne, donc, ma d agla yettxemmim, yeɛni, yettxemmim parce que c'est pour son bien. Teqqim deg uxxam, ur teffeɣ ara, tout simplement. Axaṭer taqsiṭ-agi, a Dda Muḥend, ay d-yenna awal. Ẓriɣ atni dagi heddren, ça risque une deuxième vague. Oui, oui. Voilà. De contamination, a Dda Muḥend, ça risque. Attan la Chine, ay d-fkan d la Chine. Attan la ville n Boîte Noire, tuɣal, enfin, mačči à 100%, donc, lɣaci tteffɣen, mais xeddmen toujours les masques, donc il y a des lieux, c'est-à-dire, ur ttnejmaɛen ara. C'est vrai que fetḥen les supermarchés, mais llant les restaurants iɣelqen, l'aéroport iɣleq. Pourquoi ? Parce que ugaden un deuxième, c'est-à-dire, ad tili une deuxième vague. Oui, oui. Tagi d tawaɣit tameqqrant. Oui, oui. Donc, même di Fransa, c'est kif kif, le Premier ministre. Donc, ad ttxemmimen amek ad xedmen i taggara, parce que tura, le fin de confinement-agi, ad tkasleḥ nekk ad ffɣen. Donc, c'est un problème, parce que ilaq c'est tout le monde ad ixdem les tests, xedmen leḥsab, le dépistage i xedmen akka tura, ad qqaren wagi des fois, yezmer ad xedmen, ad tiliḍ positif, netta k-id négatif. Ça veut dire, illa wanda ccɣel ma d-nniḍ ṣṣeḥ mliḥ, yeɛni vraiment 100%, parce qu'il y a des cas, ad testin xaṭer nxeddem les contrôles akka tagunzarut, donc yella wanda ad yili yiwen positif et négatif. Après, ils ont essayé ad xelqen ayen umi qqaren un test sérologique. Donc, winna atan commencé à se tester, mais il faut s'attendre quelques semaines. D idammen ay tekksen, en plus, c'est vite fait. Ad qqaren mi yella kra, axaṭer xedmen-d, a Dda Muḥend, leḥsab, nnan-ak lukan ad nkemmel akka s les tests-agi i xedmen s la coton-tige-agi, nnan-ak ça va prendre 2 ans, ɛamayen, bac ad testin akk 67 millions de Français. Donc, c'est un problème. Oui, oui. Donc, ça veut dire, cwiya, avec les tests sérologiques, amra ahat wagi, ça prend quelques mois. Donc, au lieu de 2 ans, ça va prendre quelques mois, c'est tout. En plus, ma deg la dans l'étranger, yelha diɣen, c'est-à-dire diɣen ayen yifen diɣen ayagi. Voilà. Donc, c'est un problème, a Dda Muḥend. Ma twalaḍ l'économie n tmurt yeɣli, ay yefka a Dda Muḥend amedya d amecṭuḥ kan. Si vous permettez, ad hedreɣ Fransa. A Dda Muḥend, ẓer, le vente d'automobiles françaises est chuté de 72% à partir de 16 mars à ce jour. Acḥal, acḥal? 72. Ba, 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 ba. 72% est chuté le vente d'automobiles françaises. Acḥal depuis le 16 mars. Acḥal i yessexdam le secteur lɣaci? Acḥal i yessexdam? Voilà. Parce que Dda Muḥend, les usines, am l'usine Renault, l'usine Peugeot, l'Opel et tout ça, les concessionnaires. Donc ça, nous, imagine, la chute de vente ad tṣubb à 72%. Quand même, d lkayda tameqqrant. Ay, d'ailleurs, l'aéroport Orly, Orly. Qqaren 2019, il reçoit exactement, a Dda Muḥend, 32 millions de passagers par jour. Voilà. 32 millions de passagers. Ben oui. Atan iɣli 100%. Donc, tigi dagi, leḥwayeǧ timecṭaḥ a Dda Muḥend, muqel acḥal d idrimen yettruḥun, tagi di Fransa. On parle pas akk di tmurt n wayagi, neɣ di Ṭelyan, neɣ di Marikan, neɣ di... Ay d SNCF, la société de transport dagi, d'habitude, ttilin 700 TGV par jour, akka tura a Dda Muḥend uɣalen ttilin kan 42 TGV par jour. Regarde a Dda Muḥend, acḥal lexsara akk ad txedmeḍ ḥsab. D ṣṣeḥ. Donc, c'est très sérieux, et lɣaci ma ǧǧan teqṣer. Xaṭer tura, même si le confinement est dans un mois, dans 2 mois, mais croyez-moi que la vie normale, ça va pas ad tuɣal am zik. Donc, bac ad tuɣal am zik, il faut compter dans un kini d'ici fin de l'année. Oui, oui, oui. Parce qu'il y a l'administration, ce qui concerne les papiers, ce qui concerne xilla, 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 xilla lecɣal. Donc, a Dda Muḥend, d lɣaci d walin kan ciyagi, wallah, i d-nniɣ d lkarita d tameqqrant. Ar ugadeɣ, ar ugadeɣ, ar ugadeɣ, parce que c'est un grand problème. Il paraît que même, heddren, j'ai entendu, ak qqaren, c'est possible, ça risque ad yili une pénurie alimentaire, c'est-à-dire alimentaire, à travers le monde entier. Bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Voilà. Xaṭer parce que compte, sselɛa ur teffeɣ ara, ulac wa d-yawin, ulac wa d-ifabrikin. Donc, ay atmaten, c'est pas lḥaǧa n teqṣer neɣ acu a Dda Muḥend, c'est très important, bla deg uxxam. Éviter, éviter lexsara uqbel ad d-taweḍ. Parce que ma tewweḍ dayen, le monde entier, tikkelt, awqen amek ad xedmen, jamais ufan-d aucune solution. Donc, ad ttxemmimen amek ad xedmen après le confinement. Donc, il y avait deux, c'est-à-dire, il y a deux feuilles de route. C'est ça. Parce que ce qui inquiète aujourd'hui, c'est jamais une deuxième vague de contamination. C'est ça le problème. Oui, oui. A Dda Muḥend, kan, en général, acḥal, c'est-à-dire, yemmuten, monde entier, mmuten 47 millions, a Dda Muḥend. 47 millions yemmuten. Yemmuten? 47 millions au monde. I yemmuten, coronavirus-agi. Non, mačči 47 millions, xaṭi. Non. Balak i yeṭṭef, i yettuci waṭṭan-akini, mačči mmuten ara 47 millions. A Dda Muḥend, 47 millions d'ici. D nekk i k-id-yennan. Est-ce que c'est officiel, fkan-t-id akkagi? C'est officiel, i d-fkan à travers le monde entier, hein. Anda t-id-fkan akkagi? Anda i t-id-fkan? Nekk sɛiɣ dagi un site d'internet qqaren-as les Sauterelles de Paris, d netta akken akk les statistiques. Non, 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 il faut voir le côté officiel, dɣa, comme l'OMS, nniɣ-as ma d l'OMS, mais kan akka kan, non, xaṭi. Mais je ne pense pas, 47 millions. Ad teẓreḍ kan, Ad teẓreḍ kan, ma mačči ḥaǧa Dda Muḥ, nekkni neɣ acu. Ad teẓreḍ kan, yeɛni, ça veut dire, xilla ttmettaten. En Fransa tura, xilla mmuten dagi quand même. Oui, oui. Mais un peu, c'est un peu exagéré, 47 millions, je pense, c'est exagéré. Non, mais le site-akini, je ne pense pas qu'il soit crédible. Parce que l'OMS, il reçoit quotidiennement ayen akk iḍerrun i tmura n ddunit merra. Donc, nutni ur yewwiḍ ara umelyun. Amelyun peut-être touché. Sliɣ iḍelli i lexbarat, nnan-ak waḥed, peut-être 1 million touché, c'est-à-dire semman-asen blessé, neɣ, voilà. Mais bac ad s-tiniḍ 47 millions i yemmuten, takini meqqret bezzaf. Elle est trop grosse. Eh, voilà, exactement. Meqqret bezzaf, justement. Dagi kan, tura, bon, dagi di Fransa, Dda Muḥend, mmuten, ça veut dire, gar wigi mmuten 3000 et quelques, donc llan 884 msakit, dagi llan dans des maisons de retraite, et tout ça. Wigi mmuten deg-sen 884. Voilà. Ah, bon, bon. Après, dagi, en général, les Français mmuten exactement 4503. Voilà. Oui. 4503. Donc, wigi, c'est-à-dire, dagi kan di Fransa, mais nekkini cifan-agi i d-yefka, d ayen i d-ufiɣ nekkini marqué dinna, parce que ttaken-d akk zeɛma à travers les pays, acḥal les cas llan et tout ça, donc après, mačči d win, mais wigi i d-tefka di Fransa, c'est à 100%, parce que wigi, c'est-à-dire, c'est le directeur général de la santé i d-yennan iḍelli. Parce que dagi, jur sebɛa u nus, ttaken-d, c'est-à-dire, voilà, xedmen un point de situation. Ini-aɣ-d kan anda d-tewwiḍ waki 47 millions, amek i s-qqaren le site-akini? Qqaren-as a Dda Muḥemmed, Sortir de Paris. C'est un site, Sortir de Paris, akka s-qqaren. Wi t-ixeddmen, est-ce que c'est un média officiel, est-ce que c'est un média connu? Nehar-agi a Dda Muḥend, wallah. Wallah, a Dda Muḥend, akka i t-id-sersen. Oh, mais winna sersen. Ma akka t-id-sersen. Ad k-id-iniɣ kan, nekkni en matière d'information, il faut bien, llan wid yessemɣaren, llan wid i d-yesnulfuyen, llan wid, il faut pas prendre pour de l'argent comptant d acu i d-ketben kra n leɛbad. Même des sites internet, c'est un site internet ma yebɣa ad yessexleɛ ddeɛwa, ad d-yessufeɣ un chiffre am wakini. Mais les vrais sites, un site officiel, iban aniwa, c'est des institutions, ils contrôlent, et cetera. Acu ɣef, c'est très important de se baser sur l'officiel, c'est parce que l'information, elle est vérifiée, mačči lqil u lqal. Nekkni daki acḥal d abrid akini yemmut flan, yemmut flan, netta ur yemmut ara. Tiswiɛin d les chanteurs, ad akini, ad t-id-seddun dans un site internet, akini belleɛ fort, netta ur t-yuɣ wara. Donc, il faut pas croire les sites akini, n'importe qui, il écrit un chiffre, 47 millions, même ddunit. Ah, ur qqar ara d ṣṣeḥ, ur qqar ara d ṣṣeḥ, mačči. Ur qqar ara d ṣṣeḥ. Ikteb-it-id d ṣṣeḥ. Ketben-t-id, ketben-t-id d ṣṣeḥ, ketben-t-id. Mais le site-agi n'est pas crédible. Pour moi, il n'est pas crédible. Mais c'est pas un site ara tamneḍ. Eh, bezzaf, bezzaf. Bezzaf, 47 millions. Winna tent déjà, amek ara ten-neḍlen, c'est impossible. Maɛlic, maɛlic, tanemmirt, merci, Majid. Mais wigi yefka di Fransa, wigi ṣḥan, wigi Eh, voilà. Eh, voilà. Absolument. Ah, oui, d'annoncer le gouvernement français, neɣ chinois, neɣ, bon, yella wanda peut-être ad sneqsen, il y a certains peut-être zemren ad sneqsen, et la Chine, balak ur d-tdéclari complètement ayen-nni. Mais même deg Marikan, ils sont réticents à déclarer, acu ɣef tiswiɛin. Mmuten-asen aṭas bac ur ssexlaɛen ara ccɛeb-nsen. Exactement. Par exemple, New York, bac pour ne pas ad teṭṭerḍeq lxuf, ad rewlen akk di New York, ad uqmen. Donc, il contrôle cwiya, ad fken ciṭuḥ n ṣṣeḥ, ciṭuḥ ad ssusmen fell-as, ad s-inin azekka ad sen-tt-nefk. Il faut préparer l'opinion, il faut préparer l'opinion, belli lḥala ça ne va pas, et cetera, et cetera, et cetera. Bac akken d wamek ad d-fken lexbar iṣeḥḥan. C'est logique, ça se fait le monde entier, hein. C'est logique. Mais wid d-iketben n'importe quoi, akka ad d-iceyyeɛ, ad d-ifk un chiffre comme minna, 47 millions, ya Majid. Nexleɛ aṭas. Maɛlic, ad nexleɛ ciṭuḥ. Bac xedmen la panique, seg wad lɣaci, c'est sûr. Ben, voilà. Mais amdan ad yerr lqerr-is belli, c'est-à-dire, c'est très dangereux. Voilà. Mačči d ḥaǧa n lɛeb. Donc, voilà, c'est ça. Oui, absolument. Eh ben, d waki. À part ça, d acu ara d-ternuḍ, a Majid? Ad d-ternuḍ, a Dda Muḥend, c'est-à-dire, zendin ara acimi ad kun Rebbi qqim deg uxxam, parce que des fois, c'est que des fois, ad d-ternuḍ. Qqim deg uxxam, ur tteffɣet ara. Voilà, siret ifeṭṭusen-nwen, s lǧerfat, yerna d yiwet lḥaǧa, a Dda Muḥend. Parce que, xaṭer llan yemken, peut-être llan ahat wagad yessirden s lǧerfat, les légumes, les fruits, tout ça. Llan yemken wagad ixeddmen. Donc, c'est déconseillé. Les légumes, les fruits, jamais tessired s lǧerfat. C'est déconseillé. Même avec lxelna cebḥen, kif kif, c'est déconseillé. Donc, ad nessired kan s waman normal. Parce que les légumes ttewwan, donc soit tewwan, ad tesfeḍ i tseksut, neɣ ad tesfeḍ daxel umermiḍ, donc ulac la deg-sen. Après, teqqim sselɛa akk ayen ad d-tawiḍ nniḍen, d'après imusnawen, ad k-qqaren ma txedmeḍ les courses, par exemple, xaṭer tura lḥaǧa akk llan akk l'emballage, soit d plastique, neɣ d akarṭun. Ad k-qqaren, mi ara ad tt-id-tawiḍ, ad teǧǧeḍ lqaɛa pendant 4 heures, ensuite ad tekkseḍ akk l'emballage, ad tessired ifassen-ik, bac ad ternuḍ akk ccɣel-nni daxel uplakar et tout ça. Donc, le javel ad txedmeḍ kan uniquement ifassen-ik, neɣ ma tessired lqaɛa, neɣ par exemple ad tesfeḍ l'interrupteur n trisiti et tout ça. Mais attention, ad ssirden yis lxeḍra n lfakya, c'est déconseillé. Absolument. Voilà. Walaɣ vidéo anda d-yehder le médecin-nni, yella yiwen médecin akkenni, effectivement, yehder-d, yenna-k l'eau de javel akkenni, yenna-k diri-t i ṣṣeḥḥa n bnadem, diri-t i l'environnement. Nekkni dakini atan ad teḍru une pénurie n l'eau de javel, nwan d wakini, nwan d l'eau de javel ara yenɣen le virus akkenni, alors que le meilleur, tout le monde le dit. Ad t-id-nini, wa t-id-nɛiwed. Tout le monde le dit, le virus-agi ara t-yenɣen ḥaca le confinement. Kul yiwen ad yeqqim deg uxxam. Kul yiwen ad yeqqim deg uxxam. Ur xeddem abaraj, ur xeddem sin. Kul yiwen il respecte, ad yeqqim deg uxxam-is. Umbeɛd dinna, win yuḍnen ad d-yeffeɣ ar berra, ad iruḥ ad yeddawi. Win ur yuḍnen ara, lḥemdullah. Ad tɛeddi une période, le virus-nni ara yemmten. C'est tout. Voilà. C'est ça le principe. C'est la seule. Voilà. C'est le seul arme bac, ça veut dire, ad combattre le virus-agi, le confinement, c'est vrai. Voilà, c'est le confinement. Voilà. Ayen nniḍen akk d zzyada. Voilà. Donc, ilaq yiwen diɣenni, une note d'humour un petit peu, Majid. Ilaq yiwen ad d-iheggi aṭas n lqares, aṭas n lqares, ciṭuḥ n tamment, tamment ɣlayet aṭas. Donc, ilaq aṭas n lqares, ula d lqares ɣlay, atan 25000, 35000 d asawen i yewweḍ. Ad yexdem la recette-nni i ɣ-d-yefka Samir. Ufiɣ fell-as nekk personnellement, la recette n Samir, ad d-teṭṭfeḍ taqarest, ad tt-tesrekmeḍ deg waman, melmi tt-tesrekmeḍ, ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-tfetḥeḍ sufella-nni i tqerruyt, ad tesmireḍ tamment ar daxel, ad tesserwiḍ, ad tsuqmeḍ akkit, ad tesmireḍ tamment, umbeɛd ad tt-id-teẓmiḍ, ad tt-id-teẓmiḍ, ad tesweḍ, ad tesweḍ lqares d tamment-nni akkenni, yiwet tyita. Yiwet tyita. I winna tezmer ad teḥbes, yezmer lḥal coronavirus-agi ad teḥbes. Lɛali yiwen ad iseyyi, à titre préventif, yiwen ad t-isew. Yefka-d la recette-agi n Samir d lɛali-s mliḥ, parce que yella lqares. Lqares, qqaren-ak waqila vitamine D neɣ d acu s-qqaren. Tamment, Tamment tedda-d ula i Leqran, d ddwa, d ccifa i lɣaci. Tamment d lɛali-tt i bnadem bac ad yeḥlu. Donc, ma yeddukel vitamine D akked tamment, yiwet tyita. Voilà. Exactement, telha, am tellim-agi kan akka teqqareḍ akkagi, si zik heddren fell-asen akkagi, telha mliḥ mliḥ, ah. D'ailleurs, zik, s lmir, nna la grippe, tagi ku sexdamen. Voilà. Tagi sexdamen, telha mliḥ mliḥ. Bah oui, donc voilà. Toujours, ad nuɣal ma d awal-nni a Dda Muḥend. Restez chez vous, restez chez vous, voilà. Absolument. Qqimet deg yexxamen-nwen, ad aken-Rebbi. Tanemmirt-ik. Donc, c'est très sérieux, mačči aǧabat n lɛeb neɣ acu. Voilà, qqimet deg yexxamen-nwen, ad aken-Rebbi. Absolument, absolument. Tanemmirt-ik a Maǧid. Ini-aɣ-d kan a Maǧid, dinna di Lpari, yeqwa lɣaci berra, neɣ bdan tteffɣen yemdanen, neɣ yenqes? Non, xaṭi, non, non, xaṭi, comme d'habitude, si ara yetteffɣen, d imexḍa kan i yetteffɣen, non. Eh ben, très bien. Toujours calme. Eh ben, très bien. Xaṭer mazal, yerna le confinement-agi après, yezmer lḥal, xaṭer, parce que normalement, c'était prévu le 16 avril. Donc, je pense que atan le gouvernement a heddren, donc, ur d-ufan ara des stratégies, xedmen, parce que yenna-k ça peut, yezmer ad tuɣal, c'est des régions, donc mačči ad ffɣen akk lɣaci ad tekker. Ilaq ad festin akk lɣaci bac ad, c'est-à-dire ad telhin agad irkan, agad ur irki ara. Parce que nekk zziḥen kan ad uɣalen akk akkagi. Daymi i d-nniɣ que ça va durer, tuɣal mliḥ mliḥ teqsiṭ-agi. Après, ce qui est bien dagi sur Paris aussi, la maire de Paris, donc, xdem-d akken site internet, tenna-yasen les commerçants, ça, les supérettes, les boulangeries, les pharmacies, les fromageries et tout ça, donc, wigad xeddmen la livraison à domicile pour les personnes fragiles, ak wigad llan en isolement, voilà. Donc, c'est bien, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ma xedmen s aygat-a, yiwen yella fragile, il va commander son médicament par internet, c'est bien, yelha, donc, d lḥaǧa lɛali, voilà. C'est comme ça. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Maǧid. Juste kan ɣef le chiffre-nni d-tefkiḍ akka, 47 millions-nni, llan wid i d-ikurijin di Facebook, nnan-ak mačči 45 millions, c'est 47 000. 47 000, c'est logique, c'est acceptable. Mais 47 millions, ah. Balak a Dda Muḥend, mačči d-ɣelḍen, balak mačči d-ɣelḍen les chiffres, balak un zéro de plus. Eh, c'est possible, ouais. Vérifiez. Vérifiez. Vérifiez-t-id, tuɣaleḍ. 47 yella, ma d million neɣ 1000, vérifiez-t-id. Ah, vérifier a Dda Muḥend, je vois pas, mais kan vérifier ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik. D'accord. A Dda Muḥend. D'accord, a Maǧid. Inchallah. Aya, beslama a Maǧid. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Beslama, donc, Maǧid di Lpari, voilà, yefka-d le point de vue-nnes, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, mais je préfère ad d-tessiwlem en vidéo. Mada bina ad d-tessiwlem en vidéo bac ad navansi, anda kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, d lɛali, ma tessawlem-d en vidéo, on se sent proche, xas akkenni ur ɣ-itteṭṭa ara coronavirus, s ttawil akkenni n internet, donc on peut discuter, nezmer ad d-twalem s ma qrabeɣ-d ayen, mais vous pouvez, tzemrem ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. D acu kan, wwiɣ-d awal zgelli ɣef le confinement, voilà, confinement, nniɣ-as am akkenni d ddeɛwessu, bac ad jerrben akk yimdanen le confinement, wwiɣ-d l'exemple n la bande de Gaza. La bande de Gaza, acḥal n lesnin ayakini confinen-ten wudayen dinna n Israël. Ils les ont confinés, ayennat, ulac tuffɣa, ulac ayennat, lḥebs daxel lḥebs, incroyable. Iba tura atan le confinement pour tous les pays. Confinement ad njerreb akkit d acu i jerrben dinna di Gaza, anda ulac tuffɣa. Ha-t-an tura ḥebsen ṭṭlabyuwat, ḥebsen lbaburat, ḥebsen les déplacements, kul yiwen yeqqim deg uxxam-is, les villes, c'est confiné. Tewweḍ-d tura ula i tudrin confiné. Ugadeɣ ad tessiweḍ ar yexxamen, ad nettkonfini, kul yiwen i texxamt-is. Aɣ-iqil Rebbi. Wakini d lɛalama, yeɛni tessexlaɛ ddunit i di d-neggra, amek i ɣ-d-yewweḍ, yernu ass-nni ad tɛeddi, akka d-yenna Maǧid, ad tɛeddi la vague-agi tamezwarut, ayen wi s-yennan ur d-tuɣal ara la vague ar zdat. Wa ara d-yinin belli azekka diɣenni, atan dayen teḥbes, fukent, coronavirus yeḥbes u kullec. Est-ce que ad nuɣal normal ar zdat? Tura akka d asawen anda nruḥ, anda nruḥ ad nkukru. Anda ara d-iqerreb yiwen ɣur-k, ad s-tiniḍ, "Baba, ḥader kan yehlek, atan ma d wakken ur yeḥla ara, ma d iṭṭaɛ-it-id ṣṣbeḥ-agi, ma d," ad neɛweq, ad neɛweq deg iman-nneɣ, ad ɣ-iḍru un problème psychologique incroyable. Oui, ad d-yeǧǧ lehlak-akini, ad d-yeǧǧ aṭas, xas neslek, ncallah ad ɣ-isellek Rebbi, ncallah ad ḥlun akk imuḍan, ncallah ad ḥebsen lmuta, mais ad d-yeǧǧ later, ad d-yeǧǧ later deg-neɣ aṭas, ad d-yeǧǧ later di lxedma, ad d-yeǧǧ later di les hôpitaux, ad d-yeǧǧ later, les tensions i d-iḍerrun akk tura gar-aneɣ, ma truḥeḍ ar, tettwalim amek i sserbayen lbaṭaṭa, amek i ttemdeggaren, amek i ttuqamen. Donc, leḥwayeǧ-akini akkit ad d-yeǧǧ ar zdat, ad d-yeǧǧ ar zdat s wid ihelken, wid ihelken déjà, ad ten-yecfu Rebbi, ça va être un peu Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-isellen. Lɛeslama-k, ur d-tbin ara bien l'image. Yettbin-d tafat ar deffir, ur d-tbin ara mliḥ l'image. Dqiqa kan, ih, dqiqa kan. Dur ar lǧiha nniḍen. Awa, cwiya. Iwa, kagi, ça va? Awa, cwiya. Cwiya kan. Cwiya. Ad dewreɣ. Voilà. Ilaq ad, voilà, ça c'est bien. Ça c'est bien. C'est bien. C'est bon akkenni. Ah bah voilà. Bon. C'est bon akkenni. Voilà. Voilà. Lɛeslama-k a Naṣer. Allah yesselmek, ad sellmeɣ akk ɣef imeddukal-nneɣ i isellen i tedwilt-agi. Iḍ akk, ça va? Wellah ar a Dda Muḥ, aql-aɣ am iyuzaḍ deg uxxam u xlaṣ, d aya, acu tebɣiḍ? Aql-aɣ am iyuzaḍ deg uxxam. Aql-aɣ neqqim deg uxxam. Oui. Amek, d acu ara d-teḥkuḍ? Twalaḍ d acu i d-newwi, newwi-d ɣef le confinement, surtout dagi tudrin, il y a, apparemment, il y a des tensions quelque part, newwi-d un exemple, parce que nutni s yiman-nsen wwin-t-id de façon officielle i tama n Semɛun, wwin-d une vidéo, nesɛedda-yawen-tt-id dakini. Donc, le problème est posé, pour éviter des tensions ar zdat, nekkini nniɣ-as, normalement tudrin ilaq ad nnejmaɛen les comités bac ad tt-frun ɣef temsal, mačči kul yiwen ad yexdem akken s-yeɛǧeb i taddart-is, umbeɛd ṭag ɛla menṭag, umbeɛd ad d-ttawint les tensions. Donc, tagi, nenna-yas ilaq peut-être ad yili même une petite discussion dakini ɣur-neɣ, ad nẓer wanda, amek i nettwali. Voilà. Nekkini, taqsiṭ-agi ad ɣelqen tudrin, ur ttaǧǧan ara lɣaci a Dda Muḥ, nekkini je suis contre. Tura ma llant tudrin i yesɛan zeɛma bien nettoyé daxel, ttruḥun lɣaci ar daxel i wakken ad visitin taddart-nni. Là, je suis pour. Ur ttruḥun ara lɣaci ad visitin tuddar-nni. Ma yella d abrid a Dda Muḥ, tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ abrid a Dda Muḥ. Tezmireḍ, tura bnadem i d-yusan ar wetma-s. Tezmireḍ ara, neɣ tuḍen wetma-s, yugad ad temmet, yebɣa ad tt-iwali uqbel ad temmet. Yezmir ara ad s-yekkes lecɣal-agi-inek. Nekkini akka i ttwaliɣ deg wannect-agi-inek. Tura, parce que il y aura des conflits plus tard a Dda Muḥ, yerna teẓreḍ, nekkni s Leqbayel, nesɛa nneqma ciṭuḥ. Win ad ixemmen lḥaǧa i ifuḥen, ad s-terreḍ double neɣ d triple. Alors, yeskifi wakken ad nxeddem les conflits-agi-inek, xaṭi. Tura ma d abrid ara iɛeddi, tezmireḍ ara, d abrid n baylek, tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ keččini. Ma yella d ibarajen, tella ddewla ara ad texdem ibarajen. Netta d ara, mačči ad d-yekker kan akka s lɣaci rebɛa neɣ xemsa, bɣan ad xemmen ayen i yellan deg uqerruy-nsen, Ad xedmen ayen i bɣan. Tagi nekk je suis pas d'accord. Parce que ça va créer des conflits, de la tension entre les villages. Et après, teẓriḍ a Dda Muḥ, après ad truḥ mebɛid. Plus tard, plus tard, il faut kan nxemmem plus tard, ur nettxemmim ara i teswiɛt-agi-nni. Il faut pas nxemmem kan i dqiqa-agi-nni. Il faut kan nxemmem plus tard. Yeɛni lɛam lǧay, semḥut-iyi, lɛam lǧay, les maǧi, wayeḍ, et cetera. Timeɣriwin, timeɣriwin, les décès, leḥbab, il faut kan txemmem i wanect-agi-nni. Mačči kan, yeɛni, ad kkren rebɛa neɣ xemsa neɣ 10, ad xedmen réunion n gar-asen, ad ssufɣen, yeɛni, une décision i taddart, comme quoi ttɛeddayen ara lɣaci neɣ akka. Xaṭi, leḥwayeǧ-agi-nni, il faut qu'on prend, akken qqaren, on prend des choses en considération plus tard. Parce que nekkni Leqbayel, nezmer ad ndéplacer anda nebɣa, nezmer akka. Nniɣ-ak-id tura ma yella llant tudrin-nni i izeddigen, xedmen-ten mliḥ, ttruḥun des étrangers i wakken ad visitin taddart-nsen, là, je suis d'accord. Ad sen-inin, pour le moment, ur ttruḥut ara ad tvisitim tuddar-nneɣ. Mais wabɛaḍ ad iruḥ ar lwacul, neɣ ad iruḥ ar wetma-s tuḍen, neɣ yugad ad temmet gma-s, ad yemmet uqbel ad yebɣa ad t-iwali, neɣ lḥaǧa, tagi nekkini ad d-fkeɣ mon avis personnel, nekkini, je suis pas d'accord. Bien sûr. Je suis pas d'accord. Après, peut-être les autres, ils sont d'accord, mais kul yiwen ṛṛay-is. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Annect-agi. Nekkni dagi, a Dda Muḥ, nekkni dagi, semḥ-iyi ad d-rnuɣ kan wagi, nekkni dagi, a Dda Muḥ, nekkni nnan-aɣ-id, il y aura une pénurie d'alimentation. Nnan-aɣ-id, il faut ad tessiyim ad tjemɛem ravitaillement dagi, l'exemple. Ah oui, hein. Parce que nnan-aɣ-t-id dagi, nnan-t-id i lexbarat, nnan-t-id sur le site, belli il y aura une pénurie de produits alimentaires, il faut ad txedmem leḥsab-nwen, ad taɣem ciṭuḥ n zzyada. Ɛla kulli ḥal, ila lxir, ad k-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛni, ur skidibeɣ ara, ad k-iniɣ la chaîne-nni, dagi ur nesɛi ara ccɣel-agi-nni. Mais sfehmen-aɣ-id, sfehmen-aɣ-id, nnan-aɣ-id belli il faut ad teqḍem ciṭuḥ i wakken ur tteffɣem ara xilla. Ma d i wakken lɣaci ur tteffɣen ara xilla. Donc, ad nesmekti kan, aql-ak keččini a Naṣer, i Luxembourg i tettɛiceḍ. Donc, bac ad fehmen imdanen anda ara tili la pénurie, akka tt-id-tenniḍ, i Luxembourg. Voilà. Voilà. Oui. Nekkni ɛla kulli ḥal, am akken i d-nniɣ, nnan-aɣ-t-id i la télévision, nnan-aɣ-t-id sur le site, comme quoi il y aura une pénurie, yeɛni ma tzemrem ad txedmem ciṭuḥ plus de ravitaillement, i wakken, parce que nekkni, ils ont prolongé, a Dda Muḥ, jusqu'au 24. Oui, oui. Jusqu'au 20, alors, est-ce qu'il, jusqu'au 24, peut-être ad ternu plus, a Dda Muḥ, hein. Lukan ad teqqim, yeɛni, ad ttalin les décès, akka dina, ttafen ara, yeɛni, ddwa, le problème, akken tezmer ad teqqim, nniɣ-ak-t-id, ma tecfiḍ, waḥed une semaine-agi, nniɣ-ak-t-id, il y a un professeur i d-ihedṛen, c'est dommage, c'est en allemand, wamma d akken iceggeɛ ɣer Dda Muḥ. Yenna-yasen, lukan lɣaci isellen ara acu d-qqaren, yeɛni, ṭṭebba-agi, il faut ad teqqimem deg uxxam-nwen, yenna-yasen ad teqqim jusqu'à 2021. Tezmer ad teqqim, problème-agi jusqu'à 2021. Voilà. Alors, est-ce qu'il faut nekkni, l'antidote i nesɛa ara, l'antidote i yellan pour l'instant, ad neqqim deg uxxam-nneɣ. Ad neqqim deg uxxam-nneɣ. Nekkni dagi, nekk, a Dda Muḥ, ɛla kulli ḥal, ur xedmen ara, ad neffeɣ avec l'autorisation, tout ça. Neffeɣ normal, mais, yeɛni, lɣaci, walaɣ belli dagi nek ur tteffɣen ara, llan widak i yetteffɣen. Llan widak i yetteffɣen, mais ur tteffɣen ara xilla, ɛla kulli ḥal. Nekkini sɛiɣ abrid ukeṛṛus dagi nek, peut-être ttɛeddayen waḥed plus de 700 neɣ 800 000 par jour de voiture. Tura, ya Rebbi, ya Rebbi, ttɛeddayent waḥed 400 neɣ 500 neɣ 600, pas plus, par jour. D annect-agi nek. Tura nekkni, ay aytmaten, acu ara d-iniɣ? Nekkini pour le confinement-agi nek général i Lezzayer, yewɛer a Dda Muḥ, ad k-iniɣ ṣṣeḥ. Yewɛer mliḥ. Parce que ad k-iniɣ, surtout les centres-villes, a Dda Muḥ, les grandes villes-agi nek. Ayɣer? Ɛlaxaṭer nekkni ad nhedder, yeɛni, tura wac kayen? A Dda Muḥ, deg uxxam ddiq. Ddiq deg uxxam. Ad tafeḍ une famille tesɛa sebɛa, tmanya deg uxxam, sɛan un T2 neɣ un T3, i leɛnaya-k acu ara yeqqim toute la journée deg uxxam. Netta d yessetma-s neɣ, fahmeḍ, tura nehder ayen i yellan. Nekkini fehmeɣ, ɣir fehmeɣ, parce que luleɣ di lɛaṣima, luleɣ di la Casbah, luleɣ di ddiq. Ẓriɣ nekkini mi ara qqimeɣ deg uxxam, yeɛni, ur zmireɣ ara a Dda Muḥ. Ad tafeḍ yessetma-k i texxamt, kečč, kunwi rebɛa, xemsa i texxamt, ula ḥedd anda ara terreḍ, ula ḥedd anda ara tbeddleḍ, ula ḥedd amek ara tekkseḍ atriku-inek, ula ḥedd, t'as pas d'intimité-inek weḥd-k. Alors, iskivi, la ɣaleb, tteffɣen, d ṣṣeḥ. Mais nekkini, awi-d ukan, lukan ur tteffɣen ara. Ayɣer? Parce que ma ffɣen ad d-awin lehlak-agi i imawlan-nsen, i waytmaten-nsen, i yessetma-nsen, i yessetma-nsen, i jeddi-nsen. Alors, vaut mieux ad évitin. Xas ma nekkini tura, acu ad nhedder belli ur tteffɣen ara. Tura xas ma ffɣen, ad xedmen au moins une distance de 1 mètre et demi gar-asen, parce que la ɣaleb ddenya, akken qqaren nekkni i Lezzayer, les moyens ulaḥed, ulaḥed. Mačči ad tafeḍ un jeune akka dinna yesɛa l'appartement, am dagi ad tafeḍ jeune yesɛa l'appartement-ines, imawlan-is zedɣen weḥd-s, yessetma-s zedɣen weḥd-sent. Tfehmeḍ? Yeɛni yesɛa littseɛ-nni. Nekkni di tmurt ur nesɛi ara a Dda Muḥ, ur nesɛi ara littseɛ-nni. Acu tura, ma nekkni nehder-d belli ur tteffɣen ara. Tura ma gna ffɣen, au moins xedmen les précautions-nsen, a Dda Muḥ, ad xedmen les précautions-nsen, belli ma yeffeɣ netta d wabɛaḍ neɣ sin neɣ tlata, ad xedmen au moins une petite distance n gar-asen, ad syin ur leɛben ara domino-nni, ad évitin domino-nni, mi ara keččmen ar yexxamen, surtout isebbaḍen, a Dda Muḥ, ad ten-ttekksen i berra. Nekkini akka kan ad d-iniɣ. Bɣiɣ diɣen a Dda Muḥ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ acu d-yenna gma-tneɣ Maǧid, seg-nni yessexleɛ-aɣ, agad Rebbi mi d-yenna 47 47 millions, ah, nniɣ-as am akken. Wallah, yessexleɛ. Non, yeɛni, exact, a Dda Muḥ, ad k-id-fkeɣ, yeɛni, c'est un site officiel mondial, wagi-inek. Il y a 1 021 000,37, wigi-inek i contaminés, a Dda Muḥ. Contaminés, yeah. Wigi contaminés. Oui, oui. Les décès, les décès, a Dda Muḥ, llant 53 000,458 décès wagi. Ouais, d'accord, d'accord. Ça, c'est Voilà, acceptable. Yeɛni, C'est-à-dire, le chiffre, voilà, il est un peu dans la norme, kan, nezmer ad as-nini, c'est possible. Voilà. Ouais. Alors, nniɣ-ak, dans tout, contaminés, llan 1 021 000,37. Wigi-inek contaminés, yeɛni wigi touchés. Ouais. Sɛan le coronavirus. Ma d widak i yemmuten, llan 53 000,458, wigi-inek les décès i yellan i le monde entier en général. Voilà. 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 Wagi-inek, a Dda Muḥ, aql-i ceggɛeɣ-ak le site-nni mondial, déjà. Ceggɛeɣ-ak waḥed 4, 5 jours akkenni. Yeɛni, ad twaliḍ, yeɛni, akk acu yeḍran i le monde entier, timura, ad k-id-fken acḥal i sen-mmuten, acḥal, chaque tamurt acḥal i yemmuten, chaque tamurt acḥal i contaminés, chaque tamurt, yeɛni, acḥal, yeɛni, les décès sɛan, chaque tamurt acḥal i d-ḥlan, yeɛni, kullec. Awi-d ukan nekkni, ncallah, a Dda Muḥ, yerna ara le chiffre-agi. Parce que yessexlaɛ, yessexlaɛ a Dda Muḥ, yessexlaɛ. Absolument. Ma twaliḍ akk timura, yeɛni, timura i iǧehden i lɛalem, kima nqulu, yeɛni, kayen beldan quwwa ɛuḍma i ddunit, a Dda Muḥ, rekɛen, aṭṭan-agi yesrekɛ-iten akken neqqar. Yesrekɛ-iten, vraiment. Oui, oui. Mi ara twaliḍ a Dda Muḥ, llant timura-nni iẓawaliyen, am akken ad d-nini, i l'Afrique, touchés, mais touchés ara xilla. Ils sont pas touchés. Ara nekkini pour moi, yeɛni kul yiwen amek, wagi-inek aṭṭan-agi, wellah ar d Sidi Rebbi i ɣ-t-id-iselṭen, i wakken ad nuɣal ciṭuḥ ar ubrid, a Dda Muḥ. Ad nuɣal ar ṣṣwab. Oui, oui, ad nuɣal ar ṣṣwab. I wakken ad nuɣal ar lmeɛqul, a Dda Muḥ, parce que a Dda Muḥ, nekkni, yeɛni en général, ad d-nini, nejhel ciṭuḥ, nejhel ciṭuḥ. Ẓriɣ ara acu ɣ-yeḍran akka. Tura, lḥemdullah, ara twaliḍ ma l'Europe, a Dda Muḥ, ladan yuɣal yettadan ɛinani, a Dda Muḥ. Ils ont autorisé ccix lǧameɛ ad yettadan avec le haut-parleur. Zik, memnuɛ ladan daxel n lǧameɛ kan. Zik. Tura, lḥemdullah, ara nettwali i l'Europe, l'Europe complet, Bruxelles, i l'Allemagne, i la Belgique, i la Suède, ladan, a Dda Muḥ, i l'Espagne, l'Italie, ladan ɛinani, akka ǧahran. Yeɛni, le haut-parleur yetteffeɣ ar izenqiwen. Lḥemdullah, lḥemdullah, ncallah. Wallah, yetteffeɣ, tzemreḍ ad twaliḍ, tzemreḍ ad twaliḍ, a Dda Muḥ, ad tekcem. Axdem ladan i Facebook, neɣ ad twaliḍ belli l'Espagne yettadan avec le haut-parleur ar berra, yetteffeɣ-d le son ar berra, l'Italie yetteffeɣ-d, l'Allemagne yetteffeɣ-d. Même, akken qqaren nekkni, daxel leǧwameɛ-nsen, yeɛni daxel, tteddnen i sin, wa ad yedden s ddin-is, wa ad yedden s ddin-nneɣ. Yeɛni tura ara twaliɣ ters-d ciṭuḥ n ṛṛeḥma Ṛebbi deg wasmi d-yeɣli waṭṭan-agi. Absolument. Alors nekkni, ncallah, balak Sidi Ṛebbi i ɣ-t-id-iceggɛen, i wakken ad nserked iman-nneɣ, i wakken ad d-teɣli ciṭuḥ n ṛṛeḥma Ṛebbi deg wulawen-nneɣ, parce que a Dda Muḥ, mi ara twaliḍ, yeɛni ad nehder tura nekkni, ad nehder ɣef tmurt-nneɣ, i nehder ara timura nniḍen. Mi ara twaliḍ agad Ṛebbi, aṭṭan ixleq-it-id Sidi Ṛebbi, lɣaci agad Ṛebbi rennun i ssuma, tteffren awren, tteffren, c'est normal a Dda Muḥ, wigi n lɛiṣaba, nekkini je suis pas ad d-iniɣ ddewla, mačči ddewla i sen-yennan ruḥut ad tjemɛem awren, i wakken mi ara yili la pénurie-agi ad t-id-ssuffɣen. Il faut que nekkni ccɛeb, il faut que kul ḥaǧa ad tuɣal ar lḥeqq-is. Leḥram, win i isetten leḥram i warraw-is, il faut que ad yuɣal ar leɛqel. Nekkini akka i ttwaliɣ, nekkini leḥwayeǧ. Parce que ma tṛebbaḍ mmi-k ɣef leḥram, mmi-k ad ikemmel i leḥram. Mmi-k-nni diɣen, ad as-yefk i mmi-s si leḥram. Il faut que keččini ma tṛebbiḍ mmi-k ɣef leḥlal, mmi-k ad d-yekker ad yettak ḥaca leḥlal diɣen. Il faut que nekkni ad nbeddel ṭṭbayeɛ-nneɣ. Ur qqareɣ ara lɣaci, mačči akk lɣaci a Dda Muḥ, mais quand même, quand même, quand même. Normalement, mi ara yili, lḥemdullah, llan ɛibad, kayen ɛibad ṣalḥin di tmurt, yeɛni di tmurt-nneɣ, ara ttwaliɣ belli llan widak i yettkutizin, ttawin učči ɣer sbiṭarat, ara ttwaliɣ belli llan des associations jemɛen-d iṣurdiyen, xeddmen des sandwichs, xeddmen učči, xeddmen, ttawin ɣer sbiṭarat, i ṭṭebba-agi, ttɛawanen moralement, akkagi ciṭuḥ, s wayen i zemren, et ça fait plaisir, akkagi nekk diɣen. Meqqar ad d-ters ciṭuḥ ṛṛeḥma Ṛebbi, ad tuɣal tmurt. Axaṭer, am akken i k-t-id-nniɣ ass-nni, لا يغير الله بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Lukan nekkni ur nettbeddil ara ṭṭabiɛa lxamǧa hadiya, lukan ma nbeddluhac, Sidi Ṛebbi yezmer ad ak-id-yefk lḥaǧa lɛali. D aselṭ ara iselṭ fell-ak ddeɛwi cceṛ. Alors, il faut que ad nuɣal ar Sidi Ṛebbi, ad nuɣal ar ddin-nneɣ, akken i d-yenna Sidi Ṛebbi. I k-nniɣ ara akken ixeddem ssunna akken i tt-id-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ixeddem ayen i xeddmen imawlan-ik. Xeddem ayen i xeddmen imawlan-ik. Imawlan-ik ttẓallan, ttawin-d, semḥut-iyi, ttawin-d lɛerq-nsen s tidi-nsen, ruḥ ad d-tawiḍ s tidi-inek. Yessara lḥeqq nnas, ruḥ ad txedmeḍ, awi-d lḥeqq-ik, awi-d lḥeqq-ik. Ayen i k-id-tecfa tidi-inek. I wakken akka d-inek, lbaraka ad d-ters, lbaraka ad d-ters a Dda Muḥ. Ma tella, wa ad yettaker, ad yaɣ une bavette s 3000, ad tt-yezzenz 15000, leɛqel yettqebbel ara a Dda Muḥ. Waqil win ad tt-ixedmen. A Naṣer, a Naṣer, ruḥeɣ ad d-aɣeɣ lebṣel, ussan iɛeddan ḥkiɣ-awen-t-id, zdat-i i s-yerna i lebṣel. Yenna-d la ṣṣbeḥ-agi zzenzeɣ-tt 7000, mi tura ad tt-zzenzeɣ 8000. Nniɣ-as amek ara tezzenzeḍ akkagi, ṣṣbeḥ-a 7000, 8, sselɛa yiwet, yak ur d-tbeddleḍ ara sselɛa nniḍen, yenna-d ur d-beddleɣ ara. Nniɣ-as ayen ara ternuḍ 1000 n frank kan akka, teṭṭerḍeq-d deg, teṭṭenṭen-d deg uqerruy-ik, ad ternuḍ 1000 n frank. Nniɣ-as d lɛib, mačči d lkumirs wagi. Wala ar qqleɣ, wala ar tt-id-uɣeɣ, wa k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Uɣeɣ-tt-id, mais nniɣ-as qu'il faut lui dire, nniɣ-as, bah, voilà, imdanen xeddmen leḥsabat kan, leḥsabat, ur ttqelliben ara ad issinen lmeɛna n leḥsabat-nni. Parce que c'est vrai, ad txedmeḍ leḥsabat bac ad trebḥeḍ, mais ad tawiḍ lḥeqq-ik. Ur tḥerrqeḍ ara, ad tesserɣeḍ imdanen. Ssuma exceptionnelle, c'est pas normal. Voilà. Llan lɣaci a Dda Muḥ, llan lɣaci ttfaraṣen. Profiter. Llan lɣaci ttfaraṣen. U nekkini nniɣ-t-id déjà, li ḥebb yerbeḥ lɛam ṭwil, li ḥebb yerbeḥ. Yettfaraṣ ara tagnit-agi-inek. Baṭan, yerna diɣen lɣaci, ala a Dda Muḥ, llan lɣaci, wellah, ma sɛan acu ara ččen. Yeɛni, nekkini, d ayen i walaɣ s wallen-iw. Wellah, nniɣ-ak-t-id ass-nni, ruḥen ar yiwet tmeṭṭut, tesɛa litra n zzit akked apaki n sskeṛ, d aya tesɛa. Apaki n zzit akked litra n sskeṛ, litra n zzit akked upaki n sskeṛ, agad Ṛebbi. Acu ara texdem yis? Ur tezmir, acu ara texdem? Ad tṣebb lqahwa s zzit. Iwakken, subḥan Allah. Ad tṣebb imensi s sskeṛ. Subḥan Allah. Lḥaǧa i yessewhamen. Alors, yeskif-iyi. Ncallah, ncallah, Sidi Ṛebbi, nekkini, pour moi, mačči i wakken ad yernu, ncallah ad ikemmel akka, i wakken akk ad d-rsen widak-nni, wigin akka i yettakren lɣaci, i yettfaraṣen iẓawaliyen, parce que, ad sen-iniɣ, wigi ma yella xeddmem akka, à cause zeɛma n ddewla, neɣ à cause wigi yesɛan iṣurdiyen, wigin akk ulaḥedd acu ara ten-yaɣen, sɛan kullec. Sɛan les frigos deg uxxam, c'est des chambres froides a Dda Muḥ i sɛan deg uxxam-nsen. Maca nekkni nesɛa tafrijidat, akka lliti ad tafeḍ rebɛa tyaɣurtin, ciṭuḥ lxeḍra, ciṭuḥ lfakya, ciṭuḥ taqerɛet n lgazuz, ciṭuḥ akka. Nutni ttxemmimen ara i lxeḍra, ttxemmimen ara i lfakya, ttxemmimen ara. Nutni ttxemmimen i wayen nniḍen. Alors, iskifi, ma yella yewwi-asen-id Rebbi d apini i ttpinin ddewla, au contraire, wallah ttpinin ccɛeb aẓawali msakin, d aya kan i ttpinin. Ad d-iniɣ, ncallah, ad d-yefk Rebbi ṛṛeḥma, ad d-yefk Rebbi saɛet lxir. Ncallah ad neqqim akka-gin-ak, si nsensibiliser akk aytmaten-nneɣ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ, merci beaucoup imi d-teqqimeḍ yid-neɣ, tewwiḍ-d ṛṛay-ik. Ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma d abina ad d-tessiwlem s ttawil vidéo, vidéo pour que, bac ad navansi. Ussan-agi iɛeddan yessawel-iyi-d yiwen, qqaren-as Lyas, sdiḍelli neɣ d acu akkenni, iruḥ-d ar dakini, bien sûr, d tilifun Lyas, anwa Lyas akkenni? Bon, nniɣ-as maɛlic, ad d-yini awal-is, y a pas de problème, on fait confiance à tout le monde. Iruḥ-aɣ i tsennant, deg usennan ar tmellalt, yewwi-yaɣ deg ubrid n tsertit, anda ttemxalafen imdanen, kul yiwen amek yettwali timsal. Umbeɛd yebda i tsertit, nnan ya ǧa maɛlic ad iqeṣṣer ciṭuḥ, y a pas de problème, ma yella ad yeqqed tasa ciṭuḥ, maɛlic. Mais yebda umbeɛd, c'est des provocations, des accusations gratuites, il s'attaque même à des institutions. Ḥbes, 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 mačči ɣef wayagi i d-nettawi, nettawi-d ɣef waṭṭan-agi n coronavirus, ma yella kra ad d-tawiḍ d lɛali, ma ulac ruḥ ad truḥeḍ. Donc, l'expérience n winna d kra nniḍen akkit, ça nous décourage, a wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, ça me décourage, parce que tura d acu, yiwen s tilifun, Lyas di Paris, c'est vrai sɛiɣ un numéro, mais qu'est-ce que ça veut dire? Mačči d yiwen t'enregistré, je fais, j'offre un canal bac ad nehḍret, ad nqeṣṣret. Donc, ad d-nawi tuktiwin, ad navansi, ad netɛellem, ad nesselmed, ad nelmed. C'est ça l'objectif n l'émission-akini. Ad nsensibiliser, ad nesmeḥs i wiyiḍ, ad ɣ-id-smeḥsen wiyiḍ. D wagi d ayen ad mistin leɛqel. Mačči le radio-trottoir-nni deg iberdan, ayennat, ama di tsertit, ama deg wayen nniḍen, teẓram kullec d akellex. Teẓram ar wanda tessaweḍ tsertit, nekni, ama d tama, ama d tama, nekkini pour moi, tamiwin merra, ils ont failli. Tout le monde, tout le monde a failli. Kullec d akellex. Yenna-yas Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ula d atmaten, Allah, Allah i d-islalen, ula d atmaten, win yewɛan wayeḍ ad t-yeqdec. Win, d acu i lmeɛna-s? Lmeɛna-s ula d atmaten, win yewɛan wayeḍ ad t-yemmanipuli, ad t-ikellex. Ad d-issiwel bac ad nehḍer ɣef waṭṭan-akini. Acu, amek ara nsellek deg-s? Ijbed-iyi-d timsal i t-iceɣben, ḥaca flan, flan, yiwen yettɛedday la chaîne neɣ ur yettɛedday ara, ur yerespecte ara la chaîne neɣ, surtout par rapport aux institutions, non, xaṭi. Donc, ɣef wayakini nniɣ-as, wid ara d-issiwlen, ma bɣam ad d-tessiwlem, siwlet s vidéo, neɣ ce n'est pas la peine ad d-tessiwlem. Nekk win ur d-issawalen ara s vidéo, ça ne sert à rien ad d-issiwel. S vidéo, ad d-ibin anwa, xas yefka-d prénom kan, ulac fell-as, wa d-ihder, akka d-ihder Naṣer, normal. Llan kra ssawalen-d s vidéo, tettwalim Majid, Naṣer, Takfarinas, Meḥmud, Azwaw, Brahim, ça fait plaisir ma ten-nwali, ad nettqeṣṣir akkagi, ad d-ssawalen, ad nhedder. Wa lmal, hder-d, ini-d ṛṛay-ik, à la rigueur dinna ad k-ǧǧeɣ ad tesrewteḍ, et encore, et encore, ula d dinna ilaq ad neqqim i le sujet-nneɣ. Ma kul yiwen, tinna yella yiwen, tella yiwet la chaîne qqaren-as hder wac ḥebbit, la, tzemrem ad truḥem ar dinna, hder ayen k-iɛeǧben. Mais nekkni ur nebɣi ara ad nexdem une chaîne akken, nebɣa ad nexdem quelque chose de constructif, ayen d-nwala, n-identifier-d le mal, ad t-id-nini. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ srid di Tizi Wezzu, ur ẓriɣ ara kan la vidéo ma yella tleḥḥu ɣer ubrid neɣ xaṭi. Truḥ waqila, truḥ la vidéo, truḥ la vidéo. Akka ihi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim, ad d-tawim awal, aql-aɣ srid dakini seg Tizi Wezzu, uqbel kan ad basculiɣ dihina, donc ad wen-sɛeddiɣ une image en hommage, bien sûr, en hommage au médecin. Voilà, ad d-nawi l'image en hommage les médecins. Acḥal ayakini nḥemmel ad tt-id-nesɛeddi, neɣ ad nexdem une image n tmurt. Ay, ad nexdem une image n tmurt. Voilà. Image n tmurt, u asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà. Surfet-iyi. Surfet-iyi. Ɣelṭeɣ. Voilà. Ma yebqa fell-awen ḥǧer. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Wezzu, nettawi-d ɣef wayen i ɣ-iceɣben. Asawaḍ ɣur-wen. Srid seg Tizi Wezzu, c'est vrai, il y a la musique. Aql-aɣ srid Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ssiwlet-d, ssiwlet-d, ssawil vidéo, s'il vous plaît. Akken i axir, ma tebɣam ad nxedmet une émission lɛali. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, walaɣ waqila la vidéo tettxewwif-iken, ur tebɣam ara ad d-tawim la vidéo, c'est dommage. Wen-id-iniɣ kan, iceggeɛ-aɣ-id Farid, iceggeɛ-aɣ-id un message, iceggeɛ-aɣ-id, yeɛni, lḥaqiqa, le chiffre exact, amek i t-id-yewwi, amek i d-yeffeɣ la pandémie. Ula d Maǧid yenna-d ɣelṭeɣ, Dda Muḥ, iceggeɛ-d un message. Ula d netta yenna-d, effectivement, yeɣleḍ, c'est pas 47 millions yewwḍen, leɛfu Rebbi, di ddunit, 47 millions, qrib ad tfak la planète. Akka tettwalim les chiffres akini, état de la pandémie dans le monde. Farid i ɣ-d-iceggɛen akini, c'est une capture d'écran. Yenna-d, donc, les malades au 3 avril, wwḍen, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 52 983. 52 983 sur le nombre de malades, 749 911. Donc, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 52 983, il représente 5,2%. Wid yeḥlan, wid yeḥlan yes aṭas, wid yeḥlan 210 263, qui représente presque 21%, 20,8%. Donc, akka t-id-yekteb ukessar-inna, au 3 avril, 1 013 157 cas ont été enregistrés dans le monde. Si l'on soustrait les guéris et les morts, on peut estimer qu'environ 749 911 personnes sont encore malades. Wigi mazal ur ḥlan ara. Mais yettwaseǧǧel iɛedda 1 013 157 n yemdanen i ihelken di le monde entier. Voilà. Yettuci akk timura, d acu ḥlan 210 263, akka tettwalim deg umuḍan-a i ɣ-d-yefka, donc, Farid, tanemmirt-ik, a Farid. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ d lmuziga akk d ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu i tettwalim, anda tella cwiya la circulation automobile, akka tettwalim ar dihinna, ar d akessar-inna. Dagi d talemmast n temdint. Donc, d talemmast n temdint. Tettwalim, leḥḥun i tlemmast n temdint, llan quand même wid ileḥḥun, aṭas ileḥḥun. C'est pas, ad s-tiniḍ d ass n lǧemɛa tamezwarut, u ussan nniḍen akk akka, d ass n lǧemɛa i yettili wakiki. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Yenna-d, effectivement, yeɣleḍ, c'est pas 47 millions yewwḍen, leɛfu Rebbi, di ddunit, 47 millions, qrib ad tfak la planète. Ttvérifier le son, asawaḍ ɣur-wen. Yenna-ɣ-id Arezqi Yeḥya, yenna-d le son est médiocre, pourtant vérifié zgelli, le son il était bon. Et irewt-iyi-d une dernière fois, wid i d-ittekkan yid-neɣ, voilà, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim ma le son yetteffɣen akken yetlaq. Ur ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Maǧid, il faut pas, Dda Muḥend, on est là, là, on vous soutient jusqu'au bout, ur ẓriɣ ara acuɣef. Kif i d-réagir ɣef wayakini, ad k-yeɛfu Rebbi a Dda Muḥend, ur ẓriɣ ma ɣelṭeɣ kac ḥaǧa. Voilà. Waki ɣareɣ-t-id di Top Chat, d'accord, d'accord. Yenna-d Arezqi Yeḥya, le son, il est médiocre, Racid Houari yenna-d 3 sur 5, acuɣef? Ur ẓriɣ ara acuɣef, balak je vais augmenter encore le son. Maǧid yenna-d le son, il est très bien, 5 sur 5. Donc, xeẓrut, vérifiez à votre niveau, ma yella kra n uɣbel. Tanemmirt-ik a Maǧid. Ini-yi-d kan une dernière fois, ini-yi-d ma le son, il est bon, yetteffeɣ bien, normal, neɣ xaṭi. Parce que Racid Houari yenna-d 3 sur 5. Donc, est-ce que ar ɣur-s yesɛa le problème neɣ ar ɣur-i? Donc, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim kan une dernière fois, le son, il est bien. Parfois, c'est vrai, yettqerrib ɣer le micro, tiswiɛin ur ttqerrib ara, donc c'est bien, imi ara aɣ-d-tinim, Racid Houari, la musique 5 sur 5. Et pour le son, imi ara d-nhedder nekkni, amek i d-yetteffeɣ? Waki i bɣiɣ ad t-ẓreɣ, ma yella yetteffɣen akken iwata. Normalement, je l'ai réglé, ad s-rnuɣ un peu plus de, ad s-rnuɣ, tebɣiḍ ad s-rnuɣ, i wakkagi, normalement, dayen, c'est le maximum, je suis avec le maximum akkagi. Normalement, tselleḍ-iyi-d, Racid Houari, ini-yi-d ma yella yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi akkagi. J'ai ajouté un cran d asawen, c'est au maximum i t-régliɣ. Ini-yi-d le son, Racid Houari, ma il est bien. Maǧid yenna-d 5 sur 5. Donc, yeggra-d kan Racid Houari, c'est à toi de voir lḥala ɣur-k, amek le problème, voilà. Nettkemmil, mazal ad nernu ciṭuḥ, mazal dqiqa, lḥaqiqa, newweḍ-d lweqt lfaḍur, ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ. Ad nuɣal tameddit, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Teẓram ass-akini diɣenni, ass-agi diɣenni d ass n lǧemɛa, d lǧemɛa, d lǧemɛa wis acḥal-it tura, lǧemɛa wis 3. Eh oui, d lǧemɛa wis 3, ya ɛǧaba. Ad twaliḍ, lǧemɛa wis 3 ideg imẓillan, wid yettẓallan di leǧwameɛ, i tettwalim akka ar deffir-inu, ur ttẓallan ara lǧumuɛa collective. Yeɛni d lɛalamat n ddunit akini, ur neẓri ara ma truḥ neɣ d acu. Axaṭer lǧamuɛa acḥal leqrun tura ideg ur d-yeḍra ara wayakini. Ayen d-iḍerrun i ddunit tineggura-yakini d leɛǧayeb, leɛǧayeb, d acu i d-iḍerrun. Aṭas n leḥwayeǧ, yella wi s-yennan timura am Marikan, am Fransa, am Lalman, am Rrus, ad ɣelqent les aéroports-nsent. Yella wi s-yennan kul tamurt ad tecɣel d yiman-is, umbeɛd kul la ville ad tecɣel d yiman-is, umbeɛd kul taddart ad tecɣel d yiman-is, kul axxam ad yecɣel d yiman-is. Yella wi s-yennan ad nessiweḍ ɣer wayakini. Il suffit d'un petit virus, un petit virus, iruḥ di la Chine, yeddiplasi-d mebla le passeport, mebla ma ixelleṣ le voyage-ines, ça coûte cher. Les compagnies aériennes ssulint sswami am id leɛǧeb. Yeddiplasi-d syenna, yewweḍ-d am id ɣur-neɣ ar dakini, ya ɛǧaba, ar wanda bnadem finalement ur yesɛi ara akk, ur yesɛi ara kra n lqewwa, akkagi ad as-tiniḍ, menɣir ad yeqqim deg uxxam, ad iḍmeɛ Rebbi, ur yeṭṭif ara lehlak-nni. Parce qu'on sait jamais. Ad yeqqim deg uxxam, ad s-yini nekkini, ah, non, non, nekkini ur yi-yuɣ wara. Bɛid ccer fell-aneɣ akkit, bɛid ccer fell-awen. Eh ben oui, mais l'incubation, non, elle prend waqila 14 jours neɣ acḥal, bac ad d-ifin ma yehlek neɣ xaṭi yiwen. Umbeɛd ma yehlek netta, ma ur yehlik ara, imi ad yehlek wayeḍ. Et ainsi de suite, et ainsi de suite. Umbeɛd, ma ur yehlik ara bnadem i d wi d-temlaleḍ, imi ad teqqimeḍ deg umkan, neɣ tesserseḍ afus-ik ɣef tewwurt, neɣ ɣef lḥiḍ ujardin, neɣ ayen, tesserseḍ afus-ik, amkan-nni yella lvirus deg-s, yettɣima tiswiɛin, yettaṭṭaf jusqu'à acḥal n wussan. Ur yettemmat ara, ça dépend le matériau i fi ires. C'est leɛǧeb, leɛǧeb d acu d-iḍerren, ad ikcem i ttarix, ma mazal yeggra-d ttarix. Ad ikcem deg umezruy, ayen i ɣ-iḍerrun akkagi, ma mazal amezruy. Axaṭer yezmer lḥal ifuk umezruy. The game is over. Yezmer lḥal, le jeu est terminé pour tout le monde. Yezmer lḥal. D Ṛebbi yeẓran, ḥaca Ṛebbi yeẓran. Nekni neḍmeɛ ad d-ifk Ṛebbi ccfa i yimdanen. Ad iṛḥem Ṛebbi wid yemmuten. Telha, yelha leḥder, yelha leḥder, yelha imdanen ad qqimen deg ubrid, ad ḥadren ɣef yiman-nsen. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ yiwet tteswira dagini. Qqimet deg uxxam-nwen. Voilà, ajit kan, je n'arrive pas à la retrouver. Truḥ, truḥ l'image. Voilà, d takini. Normalement, d takini. Ad tt-id-nejbed. Ad tt-id-nejbed i tikkelt nniḍen. Ulac, on n'arrive pas ad tt-id-nessali. Voilà. Donc, ad nfakket kan s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Wezzu. Ur iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet tameddit, balak deg yiḍ, deg yiḍ akini, balak ad d-nawi srid deg yiḍ akini. Wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, ma ulac ad d-nawi le bilan n wass diɣenni. Ncallah ad yenqes lhemm akini fell-aneɣ, fell-awen. D waki kan ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.